pha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imachan jong Pathen ngailutna a konin. Asan jeh sim thei lou, athuh jeh sei thei lou. Ngailu chungnung ichan aman sim thei lou chu. Nangho vana mi thengte ho aloupi jeh neihil thei jun. Leiset amang pan ta, aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul ji tai, ka Pakai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le aloupina jouse. Ahoina jouse le muthei jouse sangin, ka Pakai bou alupen le linglukhu chu khuhpeh jongle, Damlai sungin vahchoi chim ponge, Vahchoi dia lom, thangvah dia lom. O ka leng Jesu. Na min loupina din vahchoi la sange, sangtah in sam inge. Vahchoi inge, ka o neisun in, vahchoi inge. Na min loupi chu vahchoi inge, ka o neisun in, vahchoi inge. Na min loupi chu kahin vahchoi e, o ka Pakai. Ka o nang kahin pe. Vahchoi in Pakai sangtah in, o ka lhagao na. Vahchoi in lim le mel ka nei lai se hin, ka hinna vahchoi e. Vahchoi inge, ka o neisun in, vahchoi inge. Na min loupi chu vahchoi inge, ka o neisun in, vahchoi inge. Na min loupi chu kahin vahchoi e, o ka Pakai. Ka o nang kahin pe. Ikhat photo jo la te na. Na. Vahchoi inge, o neisun in. O ka Pakai na. Ka khang hoi, ka phat hoi, ong i nei pe ho. Nang dingin kahin pe. Vahchoi inge, ka o neisun in, vahchoi inge. Na min loupi chu vahchoi inge, ka o neisun in, vahchoi inge. Na min loupi chu kahin vahchoi e, o ka Pakai. Ka o nang kahin pe. Ka o nang kahin pe. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipau gam thil ahi, leiset min mu thei lou. phatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul ji tai, ka Pakai bou aphai kati. Leiset gou thilpha le a Masa hung kan kap di ham. Na. Lim kikap kit mo. Pung 2 jong lhing ding ahitan, kipatna khat in nei tau hitin. Tuni hitabang phat pha, nikho pha, Pathen in eimusah uva, phat sotpi insung mi in, ka palen le ka nulen, kichen kal kum 50 lhinna ding program ahin ngaito uvin, plan ahin sem uvin, aban aban in Pathen in ahin mapui uvin. Tuni program kigung te, kisem te ho, amun tah le phat tah a Pathen in eihin puilhung tah jeh uvin, Pathen ka thangvah in ahi e. Tuni kin gona dinga hung kalsong, khosung lamkai ho ahin, houbung sung lamkai ho ahin, chule nam lamkai tampi ahin, chule ngailutna jal a hung kalsong, insung mi, loi le pai, hung kikou jouse hilai muna nahung uva, nahung lhat jeh uvin, masan ka jana salam kahin lem uve. Bible chang khat kahin sim nom in program kipat masang uvin, First Corinth bung 13 chang 13 in hitin asei in, Tun, tahsan, kinep, ngailut, hicheng thum hi aum in, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e, ahin hicheng lah a chun ngailut hi achungnung pen e. Tunia hi ka nulen le ka palen in ahinkho lhon a hiche ngailutna, kilungsetna ahin vetsah lhon a, kum 50 chen Pathen in ahin pui galkai lhon a, hitabang program iman thei u ahin, amani jal in avel in Pathen ka thangvah in ahi e. I program ho chomcha nei cheh jong leu hen ana simdoh inge katin khatvei. Tuni program kimanna mun hi ahile Blessed Home Molnom ahin, kin thempu a pang ding chu ahile Pastor Ngamminthang, Area Pastor, Molnom Pastorate Area, khatvei hin dinpiu le kipa um inte. Pastor pa ahin, ban le phat hom toh chu ahile keima Doctor Thanglianlal kahi tan, phat patna la, houbung la number 162, O Pakai, na malsomna ti chu nasa khom u hitin, la chu program nung lama um suh um ding ahin, la sah chai phat le Upa Onpao Haokip a pat a thangvah taona inei ding u um ding ahin, ama kichai phat le insung benu, Nu Neikhohoi a pat a lemna thusei um intin, akichai phat le kin thempu in vangthumpina le maicham man phat hin lan tin, kin thempu kichai phat le cake cutting Nu Janet le Nu Nenei a pat a um intin, hiche sunga hi naote insunga tute hon program jong ahin mantha peipei diu ahin, aban le vahchoi la Pa Angu Singsit a pat a in nei diu ahin, chujou phat le in neite phat hung intin, in neite phat sunga hi amahon abol ding, atoh ding, abol ding ho jouse hung kilah uvin tin. Chujou phat le kaga sei hei khat um in, lemna thusei chu kichai phat le vahchoi la nungah Lamkhonei a pat a jong nei ding ahin. In neite phat hung hin tin, chujou phat le vahchoi la nungah Grace Moi Baite a pat a nei kit ding u, chujou phat le phat ong hi ding ahin. Phat ong sunga hi koi tabang tuni ahung ho jouse hi akipah hi soh kei uvin, ahin kipana jal a kam khat kam ni beh kasei lou ahile, kalung na chim ponte ti aum ahile, phat lungset tah in namin neihin pe leu chun tin kahin temin, chujou phat le vahchoi la nei kit intin, aban le kipa thuseina, Pa Tongkhomang a pat a um intin, chujou le phat khana le enkong taona Upa Sothang a pat a um ding ahi. Tun ibon uvin ana ding khom u hitin, phat patna la, houbung la number 162, O Pakai, na malsomna chu nasa khom u hitin. Ka kipah uve Pakai Pathen. Ka lennau Vannoi hi boina gam le hahsatna gam a um hijongleu, na lungsetna in nei umpi jing uva, tunia hiche insunga inneinu le inneipa ka u teni u akichen kilhon kum 50 lhin na maicham sem thei a nei koi uva, sa le lhanga ngailut chang hin kou khom a, program chomcha hin chepi thei dinga na lungsetna nei chan jal uvin, na koma kipa thu lhun in na min ka thangvah u ahi. Ka Pau Pathen, hinkho neipa nangma nahin, kum 50 chan gei na hin puilhung a hitabang program ho nei mansah jal uvin jong avel in na koma kipa thu ka sei kit un ahi. Program chomcha ka gon ho hi kan chepi diu ahi. Hiche uva hin nangin program a min chong ho jouse na hin manchah a, na hin kithopi a, na hin dinpi a. Lai mun a, na lacha Pastor pu jong athah beh a nangin nei manchah pi uva. Chule, adang dang program a min chong ho jouse na vahchoi la ka sah na diu hen lang, na thu a ka kitilkhou na diu hijongle, Nang kithopina kachan uva, kaphat man sung uva, eisuboi thei diu le eisunopha thei diu, boina jat chom chom in eilhun thei ding ho jouse neidaodoh peh uva, lolhing tah program ho kachai theina diuvin, tu kakipat kon uvin keima lhinglel tah in napanpina ho ngaichan nakoma kahung taovin ahi. Kataona lungset neisanpeh in lang, kathum ho hi phatthei neiboh peh uvin. Loupina jouse nahung chang dingin athisan thengtah a eilhen u Pakai Jesu min a nakoma kahin thum ahi. Amen. Insung benu, Nu Neikhohoi, lemna thusei dingin kahin kouvin. Aman ahin seichai phat le vahchoi la sa dingin, nungah Lamkhonei kiginpeh ding uvin kahin temin. Tuni tabang ho hi kipana nikho mong mong ahin. Kipana dang dang jong hi um jongle, kichena kipatna kum 50 chan Pathen in dama eipuihoi a, tuni phat ho man thei ti ho hi mi jouse ahilou ahin. Tuni hin, ka Pakhaipu le kanu teni hi vangpha kasa in, Pathen phattheibohna achang mong mong lhonin. Chule tabang phat hi kigong hen lang, itabang bol ding kisei jongle mipi hung lou ahile alosam tabang ahin. Tuni hin ngailut jal a kikou ho atamjo, abon in hung jou hijongle atamjo nahung lhah thei jeh uvin nangho chunga kipa thu kasei in ahi. Chule program hi abul a pat a top chan a neipanpi uva, neikipapi diuva chu kahin seidoh ahi e. Phat pha phat mantam tah le nu le pa kichen kal kum 50 lhinna muthei eikoi u Pathen thangvah hen lang. Ken jong kipana jal in Ebenezer ti la hin sang e. Tua hi kin thempu kahin kou masangin, tuni hi moulom, mougom ihiuvin. Mounu le moupa hi khatvei ihetsau hijongle, ani sen namu jongleu hen, tuni khatvei kahin dinsah nomin. Mounu le moupa khatvei hung ding hun hen no. Amani ading jing toh kilhon hin, a insung mi, ka u te ho khatvei ka introduce kahin bol nomin, ihetsau hijongle, ka u Lun le a family ahin, Pu Mangcha ahin, chule Naobul and family. Amaho jong khatvei nahung dinpi ding uvin kahin temi, aban le stage langa nahung uva, lim nahung kilah ding uvin jong kahin temi. Ka u te Jenny doh ho, ka u Lalam and family ahin, chule ka u Ningpi teni ahin, nangni jong khatvei amai langa nahung uva, henu le hepa, mounu le moupa toh lim khatvei nahung kilah ding uvin kahin temi. Area Pastor, Molnom Pastorate Area ama kahin kou e. Pa Khaipu le a inneipi kichen kal kum 50 lhinna program te ho, innei te ho adeh a, insunga achate ho jouse hung kihoukhom a hitabang program, hitabang kin loupi tah, nu le pa kichen kal kum 50 lhinna mang dinga nahung kihouto uva hitabang program ho nahin gondoh thei jeh uvin, inneite jouse chunga jong keima kin thempu khat hinna a nachung cheh uva kipa thu kaga seiyin, tuni nikho hin kipa um kasei lheh jengin, ipi chu hijongle Pathen thu a chomcha khat hung houlim inge kating, aban tengle hilanga hon kavei langa hon memento khat akikoi in, hiche hu hondohna kahin nei ding. Hondohna kahin nei jou tengle vangthumpina taona kahin man a le keima kin hung kichai ding ahi. Hiche chun keima kin hi khotolom lom in hung sao behseh pon tin, ipi hijongle amasapen pen in Pathen thu mun thum tobanga kahin simdoh nom in. Tuni nikho a insung mite hon ana deilhen Bible chang kanung langa kitah jong hu kahin simdoh tha ding hintin, hijong hiche masanga chun mun chom chom a hin sim phat ta ding kati. Second Samuel, Bible achoi nom hiuva jongle phatah in ngaipi uvin lang, Second Samuel bung 7na chang 18 na hin hiti hin asei in ahi. Hichun David lengpa jong Pakai houbuh sunga alut paipai jin, Pakai angsunga atouvin aseitai. Vo Pakai Pathen, keima hi koi kahim, chule ka insung jong hi imacha hilou ahi. Nangman hichan geiya neihin khohsah vangin, Pathen in athu simdohna te ho thaban phatthei eiboh piu hen lang. Psalm lekhabu a konin jong hi simdoh inge kating. Psalm 23 na chu ana veu hitin, chang ijat ham chan hin sim inge kati. Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah jin, kiling lou hela tui veina pang dunga eipui le. Pakaiyin kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jalin lampi tih jenga eipui je. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng thilse kaging tapoi, ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol le namoljol chun neihong jingin neilhamon nai. Achaina keiya dingin tuni nikho a inneiten hichelai poster a, ahilou le banner a ana jih u Bible chang jong hi kahung kigotna khat jong chu ahi thouvin, amahon ana koi jeh uva kahin simgot jong ahi deh poi, hijongle hiche hi ijah thei cheh diuvin hin sim kit inge kati. Ezekiel bung 18na chang 4. Ven, hinkho jouse hi keiya ahiuvin, mipa hinkho hihen lang chapa hinkho hijongle keiya ahi cheh e. Pathen in athu isimdohna jouseu athahbeh in eiho jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen. Amasapen pen a chun isimdoh nauva chun Samuel lekhabu a konin kahin simdoh in, hichelai muna chun David kitipa taona ocheng khat akimun. David lengpa hi eiho toh ga compare ding chu hihen lang hile chun eiho hi imacha ihipouvin. Hijongle Pathen tobang lungchang neipa jengin jong Pathen henga ataova, Pathen, keima hi koi kahim? Ka insung jong imacha hilou ahi, nangman hichan chana nahin puilhung vangin, tihin Pathen koma kipa thuseina toh taona ana mangin ahi. Tuni nikho jong hin kaga ngaito in, Pa Khaipu toh kakihetna hi kei a ding jong asot behseh naipon. Area pastor kahung hina jong hi asot naipon, lhakhat hung lhing meimei bep ahin. Lhakhat sunga hin Pa Khaipu hi kakipana tah khat chu area pastor athah ahung tai ti ahet nikho a pat a hi ama hi ka in a hi pastor quarter a kaumna hi vel li hung ahitan. Vel li ahung seh le chun kihoulimna te ho kanei ji lhonin, ipi ham, ama jong ahinkho thusim chesa ho themkhat eiseipeh in, kihettona dinga chu hinkho thusim chesa ho chu ahoulim jin, kei jong chu akhamkham cha chun chapang kihi jongle, hitichun kakihoulimpi jin, tuin kah ngel ngel jong chun ka in vah, le pastor quarter kaumna ahung vahlut in ahi. Kaga seidoh nom chu Pakai lhacha gelkhoh tah khat, mipa khat tuni nikho a hi, achate jouse a dinga lungmon um kasah mama chu, Pakai lhacha ho gelkhoh le Pakai natohna te ho gelkhoh mipa inei u hi mi vangpha ihiuve ti hin kaseidoh nomin. Hiche chu i insung u ga kingaito leu hen tuni nikho a inchen louchen thupi tahtah inei uva, jep le kal thupi tahtah inei ho hi abul a foundation chu Pakhaipu jal a kona chate ho jouse jong ama laigil ga kona hung kondoh u te ho jouse nahiuvin. Hitia chu Pathen a kona vangbohna, phattheibohna, chitin nachan jeh a Pathen tuni chan chan nahin puihoina pau hi ga ngaito leu chun Pathen hi thangvah lou thei ahipoi ti hi tuni nikho a athahbeh a igeldoh diuvin kadei in ahi. Ahile, Sam lekhabu a chun, Pakai chu kelngoi chinga eichingpa ahin, keima lhasam ponge. Aman hamhing dum lah lah a kelngoi kolin eikolsah in, kiling louhel twiveina pang dunga eipui le, ati. Mihem hinkho hi thina phaicham lim tobanga hi kijotpa jinga, itia ithi ding koiman jong kihe dehlou. Ahile ihinkho kiti hi chomcha meimei Bible in asei chu, twimei tobang meimei, jingkah daitwi tobang meimei hi chomlou kah a lengmang ji ahitan ahi. Hitobang hinkho chomcha khatcha inei sung uva hi, Pathen in tuni chan geiya Pakhaipu hin tin a inneipi ahin, amani jong akichen hon nikho a pat a tuni chan geiya Pathen in damna apeh a, kum 50 chan gei hi Pathen in hitobang kum 50 Golden Jubilee ho jeng jong hi mi jousen amoh manman jong ahi dehpon. Ahattah le Silver Jubilee mang hamham chu mi atam thou nan hijongle Golden Jubilee mang nupa damkima Golden Jubilee mang hi kikhat mama jing ahin. Hichea Pathen in tuni chan geiya ahinkho hon hamhing dum lah lah a ahin pui le a, ahinkho hon thina thei, manthahna thei, ahilouva le akipal lhuh hon a ahinkho hon, ipi ham, setna thei ding, dammona jat chom chom hinkho a hi ahin tote hon ding katahsan in. Ahilouva le gentheina, hahsatna, kipana, nopna, nuina, kana tamtah hi hin toh hon intin. Hiche hi ahin toh jing lai hon a jong hi Pathen in hitia chu ahinkho hon ahin ventoupeh a. Aman ahinkho hon chu akhut phang komtom sunga akoi a, ahaina hu hon nitin a apehpeh a. Sam lekhabu mun khat a chu asei kit khat chu, mihem hi haina hu kihaikhum meimei a hi hing meimei ahi ti chu na. Haina hu apehpa chu tuni chan geiya hi akoipeh a, Pathen in aumpi a, hi ahinkho hon aven jing lai tuni chan geiya hi damna, hiselna amuna Golden Jubilee jong hi amu thei hon ahi ti hi iheuvin. Pakai phatna, Pathen phatna ahi jeh in tuni nikho hin avel avel in Pathen ithangvah uvin ahi. Achaina pen a chun Ezekiel lekhabu a chun ipi asei kit nam tile, mipa hinkho hijongle, chapang hinkho hijongle keiya ahi cheh e, ati. Hichea chu Pathen kiti hi eiho jouse a dinga hi poimo hile, i Pathen ihoupau hi ihou khel pouve kati hin. Hichea chun tuni nikho a ihinkho, mipa a hihen lang, minu a hihen lang, chate hinkho hijongle kiletsahpi thei jong imacha aumpon, mihem kiti hi inchen louchen ham ahilouva le, service hoitah tah ihin mu tengle hin ilunggel hi masang lai chun i foundation tile bi in a hung kipan cheh kihi jongle atamjo hi tuni nikho hi ihung penpen uva chun bi in a ana kicheng khel hile ipu ipa teu chu bi in a hung kipan cheh ahiuvin ahi. Hichea chu ihung kipat nau chu alhangpi a ichen nau in chu bi in alhangpi in ahi. Hichea chu tuni nikho a hin Pathen phattheibohna a kona hinkho hung chal, hung chal, hung chal, hung chal a. Government natohna te ho hintin, service te ho hintin, Pathen phattheibohna jat chom chom ihung chan uva, cha le nao chunga jong Pathen phattheibohna adeh deh a tuni nikho Pakhaipu hinkho a kona kana het le, inu vang chu le themkhat ahinkho lang chu kaha het behseh pon hijongle, lhakhat lhinglou cha kahung um vang chun Pakhaipu hi, hiche Molnom khopi a dinga, adeh deh a houbung a dinga jong mi poimo tah ana hi ti chu kahedoh in. Ama kitahna jal a sum le pai ho vekol a ana panna te ho hintin, houbung lamkai a ana panna te ho hi tuni nikho in athah beh in kaga geldoh kit in. Ama imacha hi la post neocha cha hou insunga secretary ham, treasurer ham, ahile ipi ham khat ana tohna te ho hi, kitahna neitah a hinkho ana manna te ho hi, tuni nikho in Pathen in hiche ho hi ahetpi mama jingin, ahilouva le hiche ho jal a hi Pathen in achunga akitahna te ho hi ahetna, Pathen ahinkho jong hi tuni chan geiya hi ajop bepi hinte ti hi katahsan khat chu aumin ahi. Houbung sunga phatah a ana kimanchah a ana hi jeh chun Pathen in jong chate jouse ama laigil ga kona hung pengdoh, Pathen a kona goulu penpen numei hintin pasal hijongle phattheibohna ichan uva tuni chan geiya hitia hi khosa thei a, incheng thei a ikoina pau hi, mihem hinkho a keima kitahna jal a chu kacha jong chu phattheiboh chang thei, keima kitahna jal a katu kacha jong chu akhang akhang a chu phattheibohna chang thei ahin ahi. Ahinla, mihem khat chu akitah lou tengle chun anatoh anathamna te ho jenga jong chu kitahna neilouva hinkho man le, keima jal a chu kacha hintin kasopi kasanggam katu kacha hijongle gaosapna chang thei ahin ahi. Hichan geiya chu Pathen ana gelkhoh a, houin a ana kimanchahna hintin kum ijat jat ham khat kum 10 val jing jeng ahilouva kum 20 langpi houin a dinga hi alunggel angaitona atha le jung te ho ana pe a, Pathen in adinga aphat mantam tah ana peh jeh chun Pathen in jong ama dinga hin akisal e ti pa hi tuni nikhon kamu chen mama jengin. Hijeh chun ipi ham tile, tuni nikho a Bible chang kahin sim ho jouse chu vele chun, Pathen tailouva hi mihem hi imacha kihi deh lou hi. Ijat na bol thei ikisah vanga, ijat na ching ikisah ji vanga, Pathen apan lou tile chun mihem chu kichai ji ahitan. Pathen ponglou vang chun ichan ham khat chu kibol thei nante hijongle, Pathen ponglouva thil tamtah bol thei chu aum nai hijongle Pathen ihinkho hin amamo e. Ihinkho vengtu, ihinkho eichingpa, ahilouva le kisuhkhahna thei, kitohkhahna thei, thina thei, manna thei, jat chom chom a kona ihin vengtopa, hiche, ajeh lasanun Ebenezer Pathen ati banga, hiche Pathen chun tuni nikho a hi eiven jinga, eipuihoi jing ahi ti hi kamu chen in. Hiche Pathen chu Pakhaipun jong phatah a aneipi hintin, cha le naote avetkolna a, phatah a atuh gah a hinkho aman jeh a hi Pathen in jong hin achunga hi thilpha loupi tahtah hi apeh hinte ti hi kamun. Tujingkal phatna chun kakitho jouva hin Bible study chomcha kanei in. Hiche kaneina a kahet be nom khat, kakhol khat chu ipi ham tile, The God of Jacob kiti hi kakhol ahin. Hiche kakholna a chun Bible a kona kathah mudoh khat chu ipi ham tile, Old Testament, adeh deh Old Testament sunga hin 13 vei tobang hi Pathen hin amatah identify akibolna chu The God of Jacob. Jacob Pathen tia identify kibol chu. Chuteng le another three tobang chu, three or four times tobang a chu ipi ham, Mighty God of Jacob tia hi kiminphah chu na. Hoiten ga ngaito leu chun Jacob chu ipi ti lom lom hi a, Pathen chun ama Jacob Pathen kahi ti chu asei chang mel jing thei dem na. Iti dan a chu Jacob chu, kei hi Jacob Pathen kahi tia chu ipi ham, ama chun hangsan tah le ahilouva le ipi ham, ngampi la chu asei jing thei dem ti iga ngaito le thil kisel gu khat um chu. Jacob hinkhoa kona thil tamtah ajildoh thei amin. Hiche chun tuni nikhoa hi, hiche Pathen chu nanga dinga ka Pathen ahin, kei a dinga Pathen ahi na. Hijeh a chu ama angsunga ibol itohna jouse, tuni nikhoa Pathen angsunga ikibulphu jinga hinkho iman tengle Pathen ihinkho hi, eiman imu phah louna khel lampi a jong hin eipui jin, hichun ichan gol lou thil tamtah te ho eichansah in, imu phah lou thil tamtah te ho eimusah in. Ahilouva le, phattheina, kei chunga hung lhung dinga natahsan lou, nang chunga hung lhung dinga natahsan lou thil tamtah Pathen in imu phah lou thil phattheina jat chom chom hi eichan ji e ti hi tuni nikho hin imu chen uvin ahi. Hijeh chun tuni nikhoa Golden Jubilee iga man theiu jong hi adeh deh a, tuni nikhoa Pa Khaipu le a inneipi, amani deh deh a dinga hi kipa um dehset dingin katahsan in. Ajeh chu, ajeh a kahin sei banga chu hiche Golden Jubilee te ho hi mi jouse a ahi deh pon. Mang nom lheh jongle kum 40 alhin teng le khat ham khat adalhah a khat hing nalai ti ho akium in. Ahilouva le kicheng panpan a khat in adalhah a, kum 5 chang lhing man louva aji thi, anumei ham apasal ham khat thi a, hita chu thina in achung hana vai ahom ti ho adimset in. Hijongle tuni chan geiya Pathen phatna, Pathen hoina, ichung uva Pathen kitahna, hiche mang thei a i umna pau hi tuni nikho hi athupi pen chu Pathen koma maicham isem pau, sa le nga ineh diu pau hi athupi pen jong ahi deh poi. Ahilouva le thil dang dang ibol pau hi athupi pen jong ahi deh poi. Tuni nikho Pakai angsunga kum 50 jen jen kakichen kal hon, kum 50 jen jen hitia hi neipui lhung hun a maicham kasem uva, maicham sem thei umna pau chate hin din, Pakai pu le anneipi hijongle kum 50 jen jen ahin pui lhung nau Pathen thangvahna inei ding pau athupi pen ahi, ini gel diuvin kadei mama jing khat chu ahin ahi. Hiche chun Pathen thua ichan chu hin sei inge kating. Ichan gei ahin pui pau Pathen avel avel a thangvahna kahin pe hin tin. Tuhin langa kavei langa um pen memento hi honna khat hin nei inge kating. Honna kanei chai chai teng le Pathen henga taona hin manpi inge kating. Hichu keima phat jong hung kichaina hung hi pei ding ahitai. Tuni nikho a kin loupi tah eimusah uva, adeh deh a Pa Khaikhothang Haokip hin tin, Nu Tinkholhing Haokip hijongle, twisih a pat a Pathen in ahin ventopi hon a kicheng thei a hinkho ahin mang thei a, nupa hinkho hin mang hon a, chuna bana cha le nao tamtah jong hing thei a, tuni nikho a kichen kal hon, Golden Jubilee 50th anniversary te ho jong mang thei a ikoi pau Pathen avel in thangvahna kahin pe in, hiche toh kilhon a chun tuni nikho hin chulai mun a Pa Khaikhothang le Nu Tinkholhing kichen kal kum 50 lhinna anniversary melchihna a hiche memento hung kisem hi keima Pastor Ngaminthang Guite, Molnom Pastorate Area Pastor in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen min in kahong in ahi. Athu kijih hi khatvei hin sim inge kate. Golden Jubilee Memento, commemoration of 50th married anniversary, 1974 to 2024. Khaikhothang Haokip and Tinkholhing Haokip. Ven hinkho jouse hi keiya ahi, Ezekiel 18:4. Unveiled by Pastor Ngaminthang Guite, Area Pastor, Molnom Pastorate Area. Blessed Home, Molnom, the 30th April 2024. Tuhin, keiman, pa teni, nu teni taona hin manpi inge kating, la chun hung tou den jing hon in lang. Mipi ho jouse nin kiginpi uvin lang keiman Pathen henga taona hin mang kate. Ngailutna le lungsetna dimset hing jing ka Pau Pathen, na ngailutna te ho neichan uvin, tuni nikho hin Pakai Pathen, keima hatlou tah le lhasam tah hijongleng, Pakai nalhacha khat hina in, tuni nikho a Pakai Pathen, Pa Khaipu le a-inneipi Pakai Pathen, akichen kal kum 50 lhinna, Golden Jubilee te ho jong mang thei a neikoi uva, amani chunga khut ngam thei a taopi thei dinga Pakai Pathen phat phat eigonpi jeh uvin namin theng sangtah in kathangvah in ahi. Tuni nikho hin Pakai Pathen, amani nupa jong, adeh in twisih a pat a Pakai Pathen ahinkho hon nahin ventopi a, tuni chan geiya Pakai nupa hinkho ahin man kicheng thei a nahin koi a, nupa hinkho manga nahin koi a Pakai, na phattheibohna, laigil ga tamtah jong napeh a, numei hintin pasal hijong napeh a Pakai Pathen, tuni chan geiya ahinkho hon naventupi jal a Pakai, hiche kum 50 alhinna maicham te ho jong sem thei a um u kahi ti kahet jeh uvin avel avel namin theng sangtah in kathangvah in ahi. O Pakai Pathen, kum 50 lhinna kichenna hi mi jouse a jong ahi ji pon Pakai. Abang khat loi chu Pakai Pathen nangma koma chol dinga nadeisah vah jeh jong hintin, hitichun Silver Jubilee chang mu jou lou, Golden Jubilee chang mu jou talouva Pakai ahinkho ana bei jong um ji. Hijongle tuni chan geiya Pakai na thutheng a kamu bang uva, hamhing dum lah lah a Pakai Pathen, tuni nikho hilai muna tou kanu le kapa hi Pakai Pathen, nangman ahinkho hon chu Pakai, thina thei, manthahna thei, jat chom chom lah kona nahin ventoupeh a, dammo veisetna jat chom chom lah kona nahin ventoupeh a Pakai. Hiti chun Pakai, akisuhmona thei hon ding Pakai, tamtah lah a nangman hamhing dum lah lah a kelngoi kol a nakolsah a, naven jing a, napuihoi a Pakai, nalungsetna, nami ngailutna, achung hon a nakitahna te ho namusah jeh in namin theng kathangvah in, hiche jal a Pakai Pathen tuni nikhon tahsa kum lam, kum tam lam hiti jongle Pakai Pathen, nangman tuni nikho a mipi angsunga tou thei a, nangma koma amani kichen kal ho, kum 50 lhinna te ho mang thei a, maicham te ho kasem thei u ahi ti kahet jeh in namin theng sangtah in kathangvah in ahi. Tuni hin Pakai Pathen, keima nalhachapu hijongleng, imacha peh thei kaneipoi, imacha bol thei kaneipoi. Hijongle nalhacha hina jal a Pakai Pathen, tuni nikho a kataopeh hin Pakai, hiche kataona ochang te ho hi Pakai, keima chonsetna, keima gitlouna avelouva Pakai, kataona o te ho hi mang inlang Pakai, adeh deh a tuni nikho a Pakhaipu le aneipi a dinga Pakai, damsotna maicham hentin tuni nikho a maicham ahin sem u jong Pakai Pathen koma kalhan in ahi. O Pakai, tuni hin imacha bolpeh thei kaneipoi. Na thutheng a kamu bang uva Pakai, ka insung u jong imacha ahipoi, amani jong Pakai, nanga dinga alhinlelna hon jong tamtah um inte. Hijongle Pakai, nangman a insung hintin, ahilou amani hinkho hintin naven a Pakai, tuni chan chan hin puipa Pathen, nangma nei jeh in avel avel namin theng kathangvah in ahi. O Pakai, hinkho jouse neitu nangman, hiche hinkho kanei u hi Pakai Pathen, nangman haina hu neipeh meimei jeh uva Pakai, hing meimei a, vahle meimei a hinkho kaman u hin Pakai, hiche kahaina hu te ho nangman neipeh jing jeh in namin theng kathangvah in ahi. Tuni nikho a Pakai, hiche haina hu pe jingpa Pathen chun, ahung lhung ding nikho te ho, kum te ho a jong Pakai Pathen nangman lungset tah in hilai muna um tou kanu le kapa hi Pakai, ahinkho hon nangman hin veng jing a, dammo veisetna jat chom chom anei te hon jong Pakai Pathen nangman lou le ai aneh te ho phattheiboh a, ama dinga tahsa damna apanna, hiche leiset a len lai Pakai Pathen, bonlhoh jeng jong namanchah le Pakai Pathen, adammo ho ahilou mitcho dinga damna khomuna apan thei a le Pakai Pathen, tuni nikho in amaicham sem u le kataona ochang te hon mangcha Pakai, amani a dinga Pakai, hinsotna, damsotna, Pakai Pathen, nangma achung hon a nakitahna amu jing hon na maicham hintin nakoma avel in kalhan in ahi. Ijakai jouse uva nangma loupina chunga Pakai Pathen, amani kichenna kona tuni chan gei phattheina boh a, lai gilga Pakai, chapa chanu napeh a, achate ho jong Pakai Pathen, nanga kona phattheibohna jat chom chom te ho dong thei a nakoi jal in namin theng kathangvah in ahi. Achate atute jong Pakai Pathen, mihem kahi jeh uvin tonglou tham theilouvin kaum pouve Pakai. Neh le chah kahol jiuvin, inchen ding kahol jiuvin Pakai. Hiche ho jouse a jong achate jouse hintin Pakai Pathen, amaho jouse, amoute ho hintin, hitichun umpi a phattheiboh a damna hiselna pe ding nakoma kathumpeh in ahi. Hiche keu jong chu hilouvin Pakai Pathen, atute ho jouse jong Pakai, mihem kahi jeh uvin, lekha simlouvin kaum thei pouvin, leiset chihna, leiset na hetna chihna kahol jiuvin Pakai. Government service te ho jong mu ding kanom jiuvin Pakai. Ipi hijongle Pakai, lekha asimna jouse uva hetna chihna angaichatna uva hetna chihna nangman pe a, damtheina angaichatna jouse uva damtheina pe ding nakoma kathumpeh in ahi. O Pakai, achate ho jouse jong Pakai, anu apa nangman tuni chan gei a damna napeh a, nu le pa amantam dan le nu le pa apoimo dan te ho athahbeh a hetsah a, anu le apa hi Pakai Pathen, ahinkho hon natepeh na hon, alhin kahseh a janpha a, hita chu vekol jing ding Pakai, amaho jong hatna damna pe jing nakoma kathumpeh in ahi. O Pakai Pathen, ijakai thilbol thei Pathen nahin, tuni nikho a hitobang Pakai, Jacob Pathen chu keiho Pathen jong nahi, Abraham Pathen keiho Pathen jong nahi, Isaac Pathen keiho Pathen jong nahi. Tuni nikho a Pakai Pathen, Pakhaipu le a inneipi Pakai kum 50 lhinna maicham kasem te ho hi Pakai, nangman lungset tah in avel avel in phattheiboh a, ahinkho hon hitichun kum lhung ding te ho, nikho lhung te ho ventoupeh a, naphattheibohna, leilam phattheibohna hintin vanlam phattheibohna hijongle tamtah a insung uva adonna hihen ti hin, hichanga hin eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in kataovin ahi. Pang thumpina le maicham kilhandotna, kitup tah le kilom tah a Pathen loupina dinga kin thempu Pastor Ngaminthang in eihin lahpeh jeh uvin ama chunga kipa thu kahin seiyin, ama jong mabana a ministry a Pathen in phatthei boh jing tahen. Tujingkah chun kum 50 kicheng hi leiset a hi percentage ijat ham ti hi Google kaga bol in ahile, US a 2014 chun university khat in research abol in, amaho US a mudoh u chu ipi ham tile 5 to 6% ham khat hin 50th anniversary hi amu jou e atin. Tunin hitobang mi, nupa 100 lah a mi nga mi gup ham khat in 50th anniversary amu thei. Hiche lah a ka nulen le ka palen apan thei jong hi Pathen kathangvah in, chate naote ho jong kakipah soh kei uvin. Hiche na ding chun insunga Nu Janet le Nu Nenei in cake cutting hin lamkai uvin tin, aban le tute ho a kona jong special item khat hung um ding ahin. Amaho kichai phat le EC houbung lamkai ho a panin amahon phat hin la uvin tin, houbung lamkai hon phat hin la chai phat le Pa Anggu in vahchoi la hin sahpi ding uvin kahin teme. Amasan tunia phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Tunia kapa toh kanu Jubilee, Golden Jubilee ho mu thei a ka um jeh uvin kakipah uvin ahi. Tun amasan apu toh api Jubilee kipana jal in tute hon gift neocha cha ahin pe nom uvin, hiche phat chu tunung lou hon katin, hiche jou jou le cake cutting phat kahin lo pai pai diu ahi. Tun aming u hung kou katin, aban ban in hung potdoh uvin tin, gift apeh chai chai le chilai hin ding dan uvin tin, Thanglimpao toh Lhinghoikim in Bible verse ahin sei pai pai diu ahi. Hiche jou jou le Gousanlal te ucha. Hiche hung kichai chai le Lunthingmang te ucha. Hiche hung kichai le Dara Lhinghoiva. Ding hon ta ba, ding hon ta, hoi don ding hon ta. Tun Thanglimpao toh Lhinghoikim Bible verse ahin sei diu ahi. Psalm 28 verse 7. The Lord is my strength and my song. Psalm 28 verse 7. Matthew 21 verse 22. If you have faith, you will receive whatever you pray for. Matthew 21 verse 22. Hichan chu tute hon ahin bol thei hin tin, tun cake cutting phat kahin lo pai pai diu ahi. Hichan chu keiho phat hitante, kakipah e. ECA houbung lamkai ho phat kahin pe. Kipa um mama in. aum mong mong e. Pastor pu jong kipah intin tuni hi ama jong area ahung lalut til ahin, ahung lhun til a Pathen vahchoina kipana kin abol masat loi dingin kagingchan. Molom houbung hi tukum hi ipi ham, lhaset kana lang joh in phat akiha man kha hin tuchan hin. Ahin tuni hin amani Golden Jubilee ahi toh kilhon hin, lunglut tah a ijao nau hi maban a hin kipana lang jong hung tam deu le ti pa chu ikinep nau kahin sei hi. U Khaipu hi Molnom ECA houbung dinga mi mantam mong mong ahin. Boina akinei cheh in, kei jong chu mi mo le mi thei le, tuni chu Executive Committee ECA vaihomna sangpen a sitting masapen ahin, kajaovin. Pung khat ahung hi a pat a chu katou thei lou ahitan. Amaho la kichai gu hi be uvin ahile, hilai a jao lou ding chu ima kihi hijongle, kadet thei hi be in, kahung kithum a kahin dalhah lou ahi. Hiche kati lona chu, mihing hi houbung khat, kho le veng khat ahin, talent jat chom chom ahin. A talent hi houbung a dinga mantam tah a ana pe U Khaipu keu hilou a, U Tinkholhing jong ahin. U Khaipu hin kum 19, kum 18 houbung secretary 1983 a pat in apu in. Kitup tah le, poimo tah le, pontho tah in, lunglut tah in apu in. Chubanin houbung secretary hi jouvin, treasurer ti jong chu role poimo tah. Ajeh chu sum le pai chin hi akitup lou ahile houbung boina thei tamtah um ahin, kitup tah in ipupi uvin ahile Molnom ECA houbung a dinga hi mi mantam mong mong ahi. Kum 27 sunga, houbung dinga wholehearted, aphatna ding, ahoina ding, akhantouna ding, amachalna ding, lung le tha ana senga, ana hi jeh chun, tunin amanin dama Golden Jubilee amu hon hi kakipapi mama uve, ikipapi mama uve ti pa chu kahin seinom masat pen hintin, chuche hilouvin, ama keu hilouvin, anu, U Tinkholhing jong hi, mi mantam tah, nu mantam tah ahin, a insung a louma avetkol val in, houbung department a, mission department treasurer, chule tampi, member in ana pangin, houbung kivaipohna a pan poimo tah tah ana la hon e ti pa chu, kaga seidoh nom ahin. Phat mang ding jong, aban ban hung um ding ahi jeh in, keihon, keiho ahi tin, keiho houbung mi ahi tin, ka houbung a value aum e tin, kisei le, thusei them lou kahi vang ahi, another pung khat lhing ding chan hi kisei nom ding ahin, hijongle chuchu kibol dan tin, houbung in kakipapi uvin, amani a dinga hi ipi ham melchih thei khat beh kipapi vetsahna in kibol le ti chu committee kisana kisei a, iti ham seina lou a hi, atoh dungjui, tham dungjui jong veu tin, mun danga ibol behseh lou u, themkhat jong kibol beh hen ti pa chu kagel dan uva hung kigong kahiuvin, tuin houbung church committee member si aum sese hung dingdoh uvin lang, eihon ipi ham ikipapi nau thilpeh ibol nom pau chu ga bol u te. Church committee ho hung dingdoh uvo, aum sunsun. There's one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Pathen in phatthei boh peh tahen. Gu chunga kipa thu kahin seiyin, chule ECA houbung lamkai ho ahin, tuteni Bible chang thil teni ahin, phat kilom tah nahin lah jeh uvin achung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Tun, insung mite phat ana peu hitin, insung mite phat sunga amahon bol dinga kilom asah jouse hin bol ding uvin kahin teme. Hung kikhom mipi ho jouse Jesu minin salam kahin pe. Tunin kalim kamel veu le chun thusei a dingdoh dingin jong nei som pouvin natin, kei jong kakisong poi. Ahinla kapuhna nam jeh a chu Pathen dongkom, Pathen in eidinpi nante tah kahung dingdoh jeng ahin. I program u hi kave na le, sun nilhum in ngah uvin, ning kipen u le kicha le ding dan ni lam tan. Chujeh chun ken phat sau deu kan men de. Ajeh chu thil kapuhna tahtah khat phondoh lou a um, keima le Pathen kikah a thil um khat um jeh chun BP stroke in kahung lhu tan. Genthei hahsa tah in kho kaman a, Churachandpur a doctor atamjo kakivetsah le, mi tamtah hin insung mi ngailu gelkhol phabep khat in Guwahati langa che natiuvin. Guwahati langa chu lakh khat lakh ni a beithen a kache thei lou jeh chun sum le pai hi holna thei chan a kihol in hiche laitah hin kagel phah lou beh le kakinep phah lou beh in, hing le kom chule lou le gol tamtah a kon in sum le pai a kithopina tamtah kana mu uvin. Hiche ho jouse chu toh keiman kanei khamkham chu kana poh a, Guwahati kana jot u ahin. Hiche sum le pai a pan la jou le ho jong chun, mitlhi long a taona mang mi ijat ham khat aum e ti kahe. Chule, kache kon uva sum le pai hilou a neh thei don thei in pohpi ho jong chu tamtah kahe. Guwahati kalhun chun kagel in, Pakai, kadinga min thilpha hijat bol a kin lethuhna imacha la kabol jou lou ding ahin. Damsel a in kanung lhun a kavailhun teng le, amaho koma chu kipana macham, vailhunna macham neisemsah teitei in ti hi kana tao ahin. Ahinla kahung kile lang chun, hiche macham chu semdohna ding lampi hi kahol, kahol in, newspaper la so ding ham ahilou le, itaopi ho le sum le pai a pen in la ho jouse chu, kou khom a program sem nem kati le akah le, officer, milian mile vailhung dan dan a min ijum pin tapou kati ji le. Tichun boldoh theilou, boldoh theilou in kahung um e, achai chai nan kiti ti le, boldoh theilou a kathi den khong khong ding ahi ti kahin gel phat chun, vekhat ni Pathen koma kilhutsah ahin, mipi chu thu chom ahitan, houbung lamkai, pastor ho khat toh akisem a le, neisemsah teitei in kati chu akisem ahitai tia chu kalah a. Area pastor pa kakou a, Upa Jangpao toh, Upa Onpao toh, Upa Nu Ningkhoi toh, Haosapi toh kakou a, nilhah khat cheva hi, vailhun macham, kipana macham chu kana sem u ahi. Ahinla, hicha chu kalunglhai ta ding ham tia kagel a, lunglhaina dinga kana bol ahin. Kakigel, kakigel le, Pathen koma kipana macham neisemsah in kati chu kasem tai. Ahinla, sum le pai a taona in geldoh ho chun, ita hichan gei a damna dinga sum le pai a kitoh a, taona hijat kinei a, kakipah e cha jong ati khapou ati ding chu kagel kit na le, mipi a konin kaba kit nalai e ti hi kagel jeh a, tunai kaphat pet masanga hiche thu chomcha houlimna kahin la hin tin, ni he, na igel khel kha uva jongle ingaidam diuvin kaphongdoh e. Tuni hin iti ho jouse kachunga phatna bol ho jouse chu keiman tha le junga kalethuh ding le sum le pai kalethuh jouna ding hi kavet le upai um tapon. Kaleiset mi na hin, nilhum kon kai ta jeh chun, ahinla, ima jouse bol thei le sem thei Pathen aum nai ti kahe in, ithilpha bolna jouse chu Pathen in eihetpeh uvin tin, kei chunga nabol bang uva, midang chunga jong hin bol thei dingin Pathen in ajat jat phatthei naboh cheh tauhen ti hi Pathen koma kataona le kadeisahna kahin phongdoh ahi. Hiche chu, damlou a kei jeh a kache a, Pathen in mi le mai kikim a in nunglhun dinga in gonna vailhun kipana macham thu ahi. Tuhin Jubilee chungchang a thengtah in November tarik 15 vel ningkum chu ana hile, kadei dei kasei thei ding, kadu du kaneh thei ding ahi. Ahinla ginchat louva November 30 jan a kaboi a pen hin tuni chan gei damdoi kaneh le lha nga ahitan, bu hi ahile damdoi nehna dinga kineh ahitan, oivana ding le du mana kineh talou, sahing nahing kineh talou, atui mong mong kineh talou ahi. Mi lah a dingdoh ding chi jong akitom, kithing sohsoh nai tai. Insung lah dinga jong tenggol kipha, khupsudoh toh na lamjot kahin. Tuna kahin dingdoh chu kasei banga, Pathen in alhudan dinga eigon jong lhudan jenge, tia kahin dingdoh bou thu ahi. Chujeh chun Jubilee chungchang in loi khat chun, nahe laiya pet thusim in sem tia. O, kahe laiya pet na thusim kasei le, nikhat lhum kei ding kati. Ahinla, chang khat chang ni chu bel a mangai tai. Kei hoilai hijongle kathusei na koimacha aha kimu lou ahin. Amit bou bou kimu ahin. Nuina mong mong, kipana mong mong umlou ahin. Chujeh chun themcha khat beh, inuijat theina ding chang khat bou hin jep lou ning kate. Kanu kahe lai hin, jan le kajan tou tou ji hon le, mi chu thip ji hitan tin kache lou phat le, uicha lentah ni anei uvin. Hiche uicha lentah ni chun ka in toh ka in thah jong. Bodyguard. Ami in ingei tilou, a uichal kisan in ingei thei kiti chu. Itobang mi kahi dem. Kei le kei jong kakigel a kakidei mo. Kei nu, ka in a chu keihon uichal kanei in. Iung tha un chu gate phun nan pha pha le, keiho uichal in ahat le, akinungjam jel. Hitobang khat chu ana hi in. Hiche la chun keiho hi Salbung khomi kana hi uvin. Ka houbung u chu le, Mollhangphai Presbytery akiti. Cha chu Salbung a in nga ham le, Molnom West a, Oipu Lethang te, Oipu Ngulkhulun te ho, in li ham hi, kakikhom u hi. Houbung mi chu lhomcha kahi uvin, lhasam tah kahi uvin, chule chun keini hi houbung le Pathen deisah lou bang tah in kana kijol jam khah hon tai. Ahile houbung neocha vang chun mi lhom lhom u toh no sui ma bol da ta kati diu ham kati. Akilhom vang chun inosoh thotho in. Nosoh chun phachompi kang um hon in, chujou chun bolkhel ngaidam akithum in, houbung lamkai hon, committee hon aphetsah dungjui chun, April tarik 7, tulha tarik 7, April tarik 7, 1974 chun, Pastor Paokhogin Vaiphei, ama chun, mipi le Pathen angsunga hiche teni hi nupa ahitai tia phondohna ana nei in. Hiche a kipat a chu keini hi tuni chan geiya akisih jo sang umlouva, kingailu to tah a, kaji a mong mong ahitai, kikoi chah kha hinkho kanei. Chea chu Golden Jubilee hi kimang thei ahi. Asang chu kei khu hoitah kanung vet vet na le, sappao a kisun na, eipao a ledoh da chu, Pathen gopsa chu mi min khen hihen ti khu kisun chu. Sappao helou hon vang ipi kiseina hi ahelou diu ahi. Pathen gopsa chu mi min sukhen hihen ti. Hiche jeh a chu tuni Jubilee kiti ho kimang thei ahi. Veikhat chu dan theng in first class in kiji nei jongle, hiche Pathen gopsa, mi min sukhen hihen ti chu akirat louva, inop nop a, numei khat imu a, pasal khat imu a, nop nop a kichonna, hinkho ji vei ni vei thum a kinei le chu, Golden Jubilee muna ding chu hithei lou mong mong ahi na. Chujeh chu Golden Jubilee mi jouse mo mu thei ahipoi. Pathen thu toh kitoh a, ikichenna, certificate na kisei dungjuiya, lungmong tah a hinkho mang ho in bou amu thei ahi. Khuti louva, kichenna certificate na ipi kijam ti jong donse louva, dan theng dan bou kahepoi tah nom a dinga chon ho ta chu Marriage Golden Jubilee ti hi mu thei ahipoi ti hi chomcha kaseidoh ahi. Hinkho sunga hin, kum 50 sunga hin mihem akihin, thi ni men ni jong ana kitoh insunga. Ahijongle Pathen a kingam, Pathen a kinga hi, leiset chunga hi, idei sese kichang ding ahipon, ideilou ichan ni jong um inte tia, Pathen jal a, ele ana kilhem a, ikipana le golna ibol ni jong um thou ahi. Hiche chu kum 5 sunga thil um jouse chu tuna sei ding kiti le kisei jou pon tin. Ahinla, tua Golden Jubilee in manna pen tau hi, kadam lou lai jong chun Pathen koma amang khat kamet, kaseidoh, Jubilee jong ni mention ti jong kana sei. Ahivanga chu idam lou von kihelou chun Jubilee kisei chu asuh asa um thei pon, ahinla kana min phat thou ahi. Hiti chun Jubilee chu 1974 lai ana kichen chu in khu na le tu 2024 hi Golden Jubilee ahi. A keini hin men ding, khuti ding, khati ding tin sei hon jongle, sum jong keini khon a um lou na. Loi le gol koma jong kakithum thei lou, kholai jong kileng thei talou, na jong kiton thei talou. En jeng jong idu tabang a kine thei talou. Lupna ngah mei mei tabang a kium ahi jeh chun, ima kisei ngam pon, ahinla nilhah khat in maicham kasem uve, maicham kachai uva hi, keini hi kakichen kal hon, ang kisuhna le tukum hi Golden Jubilee kum ding ahi tai ti chu kaseidoh uve. Ahile cha chu, i men di ham, i men lou di ham ti chu kasei uva le, men dingin pha kasa le, March tarik 7 ni chu. Ale, ani khota chu April tarik 7 ahi. Thekhat advance a kaphon doh ahi. Ahinla election Manipur, India government MP election ding toh, i gamsung a boina jat chom chom ho jeh a, aban chu iti che ding ti kisunjom thei talou, ki continue thei talou ti chu full stop in ahung um kha in. Lulun ni election office langa aman election lang hi, security lang hi aboipi jeh chun ama aha boi, aboipi ding pen ama office langa boi jeh chun i thilsei u chu iti ti kisunjom thei talou. Ipi election ahung kichai phat le gelnau ta ti chu ahi. Ta chu kam vingveng uva le election ahung kichai phat chun bol ding chun kan sei uvin. Keinin hiti bol uvin, khati bol uvin jong kiti thei talou. Ajeh chu, ijeh a kasei banga, imacha eia kona thil um talou jeh chun, amaho, anaote ho, aute ho toh, keini hin tu hin cha nga kanei hon in, nga aum in, pasal thum ahin, numei ni ahin, amaho chang hi akihouvin, iti bol diu ham ti amaho akihouvin. Tuna thil kium na kitong jouse, keini hetpha um talou hi, amaho kihou. Ucha hon, hitin bol u te ti aphetsah ding diu, abol jeng u ahi. Chujeh chun keini jong i tha le jung kipet thei lou phat chun hiti diu, khati diu ti jong kasei ngam hon tapon. Tahi kamo vet jeng hon ahin. Ala an bol, an bol uvin, tuni hin athil bol uvin. Chate, hitabang kin jong boipi khalou ngen ahi ve. Hichan gei an boipi hi kavet nai le, nahon itin nagel uvam? Kipa um kasa mama jeng. Ajeh chu ken advice kabol lou ve a, amaho lungcham a, hiti le phante ta abol jeng uva hin, kavet nai le, kipa um kasa in. Bible i vet nai le, nanu napa jabol in, naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin ti hi. Amahon atheilou kah uvin, nu le pa jabol jiuvin, Pathen a kona phatthei bohna le hinkho sotna hi akibol doh tauve tin kahe in, chuin amaho chunga hin sangtah in kipa thu kasei in. Ahinla keihon ichan gei, amahon ichan gei in gutchu henlang, bong le sil ijat ham khat then u jongle, hing le kom, gol le pai, houbung mi, khosung mi, khojen khovei a loi le gol kikoi khatcha hung kitha ta hi ve le, ijat a beng se banga chu kipana thil kibol chu jum le jamuna bep soh ding ahi. Chujeh in, in neite, kachate in, nu le pa ngailutna le jana vetsahna kin gon anei nauva hung dinga, nehkhompi ding le kipakhompi dinga hetsahna ana kibol dungjuiya, hahsa le hen jong, uncle Sonkhom ho jouse, naboncha keiuva chunga Pakai minin kipa thu kahin sei, naboncha keiuvin salam kahin pe uve. Abana hi ken abul tila pen thu kasei thei lou, kalei lom ahin, kanu ja nangin sei nang, aban le Lulun in sei, ti chu kana kihou lhah na ahin. Thusei thei lou ding pan sao tah la kit le, khonung le keiho kakiboi lou kit ding u ahin, ichan chu nang katin, sei khel sei ding la, Pathen minin kingaidam um te kakipah e. Kapa uvin ijat ham khat ahin sei tan. Tua ken kahin sei nom hi, Pathen in phatthei eiboh nau le, kahung kichenna insung genthei tah a kaum lai khan chu, thusim chu kasei themkhat kasei nom in ahi. Ajeh chu, ei vang chu ahile, genthei thu khalou, insung nung a pon kihin, ama vang ahile genthei pe hijongle, kei chu kakichen khan chun kum ijat ham khat vang kagenthei thou in, ahivangin Pathen in eilungset lhon in. Chule, abang bang kahin sei, thusei them lou kahin, kagel pha pha kahin sei, ana ngai them in. Kakichen lhon, kakiinchot ding lhon phat in, neilou te kin, lhampheng kipeh in kakison lhon in. Chulai a jong kapa uvin jong kham neilou, sum hol jong kithei lou, genthei tah kum ijat ham katoh jou lhon in, aman kham neocha khat anei. Kache, kakiinchotna in lhon chu, bih in, bulung kang kigen, chipeh in, tulai a dia kisei le koima tahsan lou ding, neo jo kihi chun, nasatah, hahsatah in kahung kin chon hon in. Chua chu, vaijutna ding jong kinei lou, kan kute kapang be hon in, kan kute vaijut man mai jouse chu kithopin, kan kute panga chun kahung be hon in. Ahile, kum ijat ham jouvin kha man in. Ahivangin chapang te kiji chun chapang lekha sim nan kum ijat ham khat kagenthei hon in. Hitia hi kagel a le, Pathen hin, kalunggel a, Pathen in mi hihen ati vang, phatthei abon. Anomsa jong loi khat, anomsa pehpen, agenthei jong agenthei pehpen. Adeh sel in kei hi kagel a le, ima kahilou vangin, kahinkho hi chomkhat neo jo hi chapang lekha simna kum ijat ham khat vang genthei kathoh hon in. Ahivangin tua ka in u hi kalungthim a jong cheng dinga, hitabang a kinei dinga jong kalungthim hon a jong beh lou. Tu kachennau hi alui hi, hicha hi hinkho akichai dim tam tile, Pathen in ilungset dan u chu phatthei ibon ho hi, kachan dinga lom lou, Pathen in eipui hon in, tuni chan in, kagel gel a le, kalungthim hin ipi lom lom kha a, Pathen in hibanga ilungset ham ti chu kagel doh in. Pathen in ilungset ho seithei louvin kalungthim hin kakipah pah jeng in. Thu seithei lang kasei nom tamai vangin kei hi thusei mi kahi na. Ahi chat chat. Ajou le na seithei behseh jong kilou. Tijeh chun, seithei lou kahin kasei chan, hichan chu tante. Tun, vahchoi la sahna khat nei u hitin, ana nei u hitin, Grace Moi, nungah Grace Moi, aman vahchoi la khat sahpi uvin tin. Aman ahin sah jou phat le, ka u Lun in insung mite phat hin la kit in tin. Ka u Lun in ahin la jou phat le, ka u Ngulkhomang, aman phat hin la tin, ka u Ngulkhomang in ahin la jou phat le, ka pa Thangjang in phat hin lapi ding uvin kahin tem e. Pakai phatna simna nikho ahin, Pathen vahchoina dingin, Goodness of God ti eiho pao a hin sa inge kate. Ka ngailui Pakai, na mi khotona chu ngailou, nei lum in, na khut in nei kaihoi e. Jing khovah ka tho a pat in, jan ka choldo gei in, ken lan sang e, na phatna hi Pakai. Ka hinkho a hin na kitah jing e. Ka hinkho a hin na phacham kim e. Haina hu ka nei lai se hin, ken lan sang e, na phatna hi Pakai. Na o ka ngainom, meigong lah a nei pui galkai, jan muthim pen in jong nangin nai chan nei umpi. Ka pa dihtah na hi e, ka golpha pen jong nang nei chan jing e, na phatna hi Pakai. Ka hinkho a hin na kitah jing e. Ka hinkho a hin na phacham kim e. Haina hu ka nei lai se hin, ken lan sang e, Kahinkho hin na phatcham kim e. Haina hu kanei lai sen, ken lan sang e, na phatna hi Pakai. Kahinkho hin na kitah jing e. Kahinkho hin na phatcham kim e. Haina hu kanei lai sen, ken lan sang e, na phatna hi Pakai. Ken lan sang e, na phatna hi Pakai. Ken lan sang e, na phatna hi Pakai. Loupina Pathen chang tahen. Kipa umin, nunga Grace, chukit le artist dang ho, special number la ngai tahtah, jai la ngai tahtah nan oi lhauvin. No phat jouva thu sei ding hon kiphat lam umin. Adih chana chu tuni nikho hi kanu le kapa thusei themlou te insung chu banbana kahung kilhah u ahin. Akikah chu la ngaitah kahin koi u ahin. Nahin hetthem diu ahin. Masapen in na phat mantam tah u. Kouna te, muntin gamtin a boina nei, chukit le dia pastor kin thempu, kipa um mama in keiho in, in thil khat kabol sih u le hin pastor ho rotation kikhel chat chat. Pastor thah khat khat toh in kahung kisuhto chat chat uvin, it's a blessing khat kasa in, kahung kihet nunga le hin, in kalut un chun, pastor aluipa chu hung kikhel chat, aluipa chu kihom tho lai tou le, athah pan in hu. Tua jong hi, aluipa toh chun birthday ho program a jong taona kimansang chun, it's a family pastor dan a kan nei chat kit u le, athah pa hung kit, athah pa toh in tua chomkhat ding kum li hung kisin kit ding hin kipa um in. Aphal cheh cheh uvin pastor ho jong. Akhangthah diu diu uvin phal cheh cheh uvin. Tulai thina lhangpi toh kituh kasa mama in. Adih dia tuni thu kasei ding hi ipi a kapat diam kahepouvin. Ipi a chai ding jong kahepouvin. Kipana thu sei diam. Abang le kanu le kapa seiset diam. Abang le seiphat a seiphat diam. Ti jong kagel in. Kajih got kasei ding ho jouse hi jih ding kati le. Phat jong kanei tapon. Ningkum boi masang chun neocha khat highlight kabol in, hiche hi phatah a documentation ibol diu, hung kikhom hon booklet neocha cha print peh ding le, khang kana type pan in, hinla, iginchat phah louvin, min gal in bolkhum tah jeh u chun, bol thei dingin hung kium tapon. Abanin kum khat hung nai lam hin, kum khat masang chun, thaotwi kikinu banga hi, ilungthim hi thanom e. Ithanopna jouse chu kapan ahin sei bangin, khut long chang louvin, insung maicham kan nei niu jan in, TV vetna mun a, taona kamanna mun uva athou tapon, chujou a chu hung khu ahin het kit le, stroke ana hi, kana het pouvin, chihna themna lekha in, stroke ho hi iti jan diam tia, akihe simsuh kei in, insung in atu phat le reaction um thei poi. Mi ichihna mai mai imacha ahipoi ti jong kahe in. Chukit le kipana ho jong hi kajih jongle, ipi pen jih diam jong kahe chom deh poi. Chua chu extempore speech dan a kahin nei jing ding sot mai thei ding ahi in. Kapa in asei sot ding chu ahile, ken kasei chom ding ahi in. Aman asei saona dinga chu pa kiphat lam hin, nangni nikho ahi in, pungkah khat nasei jongle khoh poi, nangni sei phat nang cha to ni ti jong kagot ahi. Keiho man chu abelap mai mai ding kahin. Chujeh chu mi a boring louna dingin jong, lasahna ho ibol diu, ti ho kana sei uvin. Kasei dungjuiyin, kapa hi kiphat lam joh kit in. Ama hi aphat seh a hi kiphat lam mi ahi in. Mihem in aseiset ding ho hi agel gel jongle imu thei poi. Aganchate imu thei lou jongle ama imu thei poi. Lungset umtah hinkho amangin, kum tampi jong eidampi kit uvin. Kapa hi aseiset toh seiphat kahin tho ahi in, kanu vang hi joule kahin sei, kahin ol bol cha nalai ding ahi. Keiho hi seithem lou te kahi jeh uva chu panpi jong hi, tunia hi, hiche tobang thuseina dinga hi. Ka pa neo Guwahati a um in, agaljam tah in, phaitolpi a ana cheng in, nomtah in acheng in, min gal eibol khum tah jeh u chun, agaljam tan, E pa, nang nahung lou le keiho koiman hepouve, society lah a koima kalha pouvin, keiho hi kanu le kapa in society hung ilhatsah pouvin, alangkhat a sei dingin, houin kaiti lou hin, gol lah pai lah kalhat u jongle kanu hin phone ahin bol jongle, in che phat, akiken ilhun gei le, ilhun phat le uicha thi mo khu mi na bang in achol chol uvin. Very strict, hinkho kang mang uvin. Kanu le kapan hitia hi ivailhun, ivaikon a, eina bol u. Jummo tah a eini hilna ho. Loi le pai lah a thilse bol le imolpho sah jing. Minu mipa kana nei jeh uva tunia hi nom masanga kipa thu kasei thei ahi. Ani lungset behseh jeh uvin, genthei tah kana hiuvin. Story a chun, ningkum lang boi masang chun, na inkote mong mong in ipi nana kanpeh u ham kana ti. Kanu le kapan mi naopa ti jeh uvin, custom neite hi jeh uvin mi naopa itiuvin, mi naopa chu itobang ham ti chu kei jong kahet lou ahin. Athu chu iheuvin, eiho custom te hi written institution, constitution nei jong ahipouvin. Pu pa te a pat a chu pahat system a hung hiuvin. Kadoh le. Ahung kipu, an chon jou uva chu ajing athai aneh ding jong um chom lou. Abel an kikan u jong kha, blei bel ti ho tobang. Ngailut tah chun in chon in upa te chun. Koimo chom pon khang in jong pu tan. Aumdan chu kalungmin in a in ho chu jihsah ding kati le sum tamtah kiseng kit ding ahin. Tua jong hi gangchal a hapta khat sung kah hi kahung kivaipoh u le. Ipi ipi kabol a bang le, a chowkidar nang kitong a bang le, aleng nang kitong a bang le, ipi kibol ham kei jong kaboi chang in. Kaboi mama jong chu neimu diu hin, hoilang lang fan kadap le le jong neimu diu hin. Ahi chuti chu kahiuvin. Hiche tobang insung mite hahsatna kagenthei nau. Experience hi tamtah kanei uvin. Tunin ka insah u hi veleu chun thupi nasah mai thei u hin. Keihon kakithangahpi uvin. Hiche tobang mu dinga jong kinem lou te chu Pathen in eiumpi uvin. Ol ol in pia patna kaden hoiya kon eipanpi u ham ti chu Bible chang hi, kana deilhen mama u chu hin ka insung pumpi uvin. Kadeilhen u kibah jin khat in seidoh le khat in ana ma kei in ti keiho insung jong hi. Ti kadeilhen dan u chu chu hin. Ti kei le kei hi pil louna ding khan kapil jin. Tu chunga hi kakou ho hi kamelchih soh kei ding kati jin. Kipa um kasa ma in. Khosung haosapi jong ilah uva hung lha in kakipah mama in. Chukit le lhang, area, chukit le constituency MLA pu jong mol tah kakiti ahin, abuni a pat a kati, kasei molmol le ama jong sei molmol me chama tuni matah hung lhung kit in. Abana pute, adang kapute Kholmun lang, kapate pute ti dan hi. Mo jong melmu nom in, chukit le kasating sen a pau jong melmu nom in, chukit le Marveng langa te jong melmu nom soh kei in, Houbung Lamka ho jong melmu nom soh kei in, kaloi kapai ho jong melmu nom soh kei in, mi kaha ti poi, ajeh chu, kei hin mi hi lhom, mi jong hi hun chat ding, jani tobang hi ding, althan a bol ding, bu jong kitup chan a nesah ding, atu chan chan a nesah ding, ti ho jong bon a program set up kabol ahin, mi jouse mo kou kou mi jong kahi pon, kakou jouse nahung soh kei uvin, namel u kamu soh kei in, kakipana asang ding sah e. Thil jouse hi isei vangin, kei a kathusei hi ahung chop matmat kit kit tan. Kasei nom pen tah chu le, kanu le kapa thu ahi jeh chun thung tha lut kit ing kati. Ahung dammo, Hagon a kana kigot lai chun, Hagon a kana kigot lai tah u chun kapa ahung mo lhuh phat chun ilung aneo in, thim pana sei dingin. Hiche ni chu, tuni nikho tobang hi akimu dem, ahilou kah nikho na kimu dem ti hi, minin lunggel in um in, taonin sung maicham kinei sile kageldoh uvin. Kapa jong hi kiphat lam in, keiho kom nasa, na son program man ding dan. Pa sum jong in kahao, sum jong kanei be hin lon kisang mong mong talou tu March financial hin pa ipi ti diu tile. Kapa in, ken kakoina chu kei a jang ding tin, kei kathang tom in na kijang pon ding kei a kajah thotho ding katin. Agu thima chu ka u te, ka u nu hin, ka nao ten, kakou khom uvin, kakihou khom uvin le, kan sep khom khom uvin. Service bol chang chang in. Ka naoten, ka naopa hi, ka naonu hin, ka naopa hin, ka unu hin, kahung kisep, kan sep khom uvin le ka pa hi liusah lou teitei ding. Ajeh chu amanin genthei keiho dinga lekha simna background, education background a sei dinga jong keiho insung education background a distinction a pass ti ho jong kaum khapouvin, ahile spiritual lam hen lang, social lam pang jongle, kapa le kanu nung mama chu kajui uvin, keiho koi chom kahi pouvin, hitia chu mi mol tah kaum uva Pathen kangansei uva le hin Pathen in eipuipui uvin, sumkong bong kapu Jangin pa thusei le, sumkong bong a chu kahung kitol, kahung kitol tol uva le hin tuni hin mi hijat hi koukhom thei dinga jong Pathen in chihna eipe tauvin, chu jouse hi eipetu Pathen ahijin, hatchungnung Pathen ahijin, Pathen chu thangvah in um hen lang. Kasei nom pen u chu, keiho kakimoh papa jengin, adih chan a sei dingin, insunga hin kapa hi dam, ana dammo lou hile, kakipana jong hi chu min ti tua hi, adammo jou a jong mi la tou thei. Kei hi amani hin ningkum November 30 jan a chu, aboi a chu, Guwahati a kijan a mi khat bou kijan a kasol u hin, mi li na jui uvin, mi li che u hin. Ahung kile lang uva chu the patient ni ahung pha kit uvin, keiho insung jong hi. Kanu jong hi, ama ahung kijan tha peipei le. Achu kikah a chu keiho loi kipaina thei thei a kahin kipai uvin aum chang chang in. Sum le pai jong nalungkham lou diu ahi. Ipi lunggel a chu khoh jongle juh thei thei kijuh nante ti jong chu kinem kahiuvin. In mun lou mun aum nalai in, juh thei thei kijuh nante lungneo hon ahin. Ken langa kaum ding, sum kahin thot ding. Nangni kholanga nakijan ding. Kholanga jong khoh jongle, lhun thei thei nalhun ding. Mi jong nagasuhboi lou ding. Keiho hi, koima suboi nom lou te kahiuvin. Alangkhat a sei dinga chu kakiphatlam kapa tobang a chu keiho kiphatlam kit kahiuvin. Mi kasuhboi lele ding kanom pouvin hinla Pathen lungset in kapa neo, Guwahati a Pathen in mapui lele in Guwahati a galjam nauva flat na um uvin, kanu le kapa lhakhat val jen sot a hung jan uvin. Ipi ham, expectation beyond ahin, Pathen blessing la in. Chukit le, tua kasei be nom kit chu hile. Dammo hahsatna ho chu kipel kit tale. Amani hi kanu le kapa hi, tuni nikho in minu mipa lolhing ahi ti achapa jong kaseidoh nom in. Amani jong mabana hin Pathen program hijongle lou le ai ho ani hon in kisung kapa kisung lal jin abang le, Pastor pa in a kache e tin. Mo che che ho Pastor pa in a jong chun kati jin kei hin kapho jin. Abang le Upa Jangpang kikou hen lang koi koi he sam jingkah jong a phone jin, Pathen ahet ji ham, ahung mitmo le he cheh cheh in ama jong hin. Alunggil a hi, alungmung a taona hung manpi le kidam inte ti hi sei ji in, ama hi Pathen lama hi kimo tulut mai, koiman jong hetpi lou. Ama hi sei jong seidoh ngeilou. Kakipana tah chu kanu le kapa chunga kipana tah chu chate ho, keiho. Keiya pat anui lang se ka unu hen lang jongle. Ka in va hin tuchan gei in, amani agenthei lai hijongle chun, koima sum jong ana bohon poi, a story hon asei jin, min jong ka in va jong sum hung suh in, min hung bulu jong kahe kha poi, tuchan gei in. Government teacher mai mai ana hi in, hahsa tah a, achate keiho lekha sim ding gelkhohna jal in, numei chapang ana khan poi, numei ho jong lekha ana simsah in, nurse ana simsah in, nurse training jou soh kei hon in, tun jong tohna nei hon in, chukit le keiho ucha mi sagi kana hiuvin, education line a hin mi phatna chan chan beh nasim diu ahi tiuvin. Shillong langa thot thei thei thotdoh uvin, amanin chulanga abang le Shillong a kom vang chu mi pha jong akihi poi. Ajeh chu kasei lou nomna chu, Enchang jong Blue Hill a bus a hin thot jiu, a Shillong a um mai mi chu kahiuvin. Mi bol bol, mi bol bol eibolsah jou, khobanga lolhom cha cha na sanga. In jong area le mu pha le veranda khat langva tu ji tua ka in lui u khu. Abana lo tham khat asana langva toh bi athu ji ji. Hita chu lekha eina simsah u hin. Chu chu keihon kana hepha peh uvin. Kasumil pouvin. Ichan chan a eina gelkhoh jiuvin. Pathen in jong ataona ana sangin. Keiho, keima hatna le chihna hilouvin. Tuni nikho a hi thil ho atamjo hi organize keiho achate ho jong. kanu le kapa sukha louva kabol thei tauve, Pathen phattheiboh kachang tauve, ti chu mipi ho koma kaphongdoh nom uvin. Hijeh chun phat phat kan thah sei kit ahin. Ajeh chu ana gelkhoh lou hile, tunia hi program kiman keiho kholanga kholoi ho toh ju kidon mai thei nalai ahin. Chu hi ngaito le kapan jong birthday program ho kanei phat pastor ho kakou jing uvin. Mi jong kaha kou ji pouvin, keiho ucha chate, ka unu chate, ka naonu chate bou kakou jiuvin, pastor kakou jiuvin. Ka neocha cha chun pastor ho toh taona ho gelkhoh nu le pa kanei jong hi kakipah in. Chukit le kanu le kapa phatna khat jong chu ga kisei pha nga nga le mana imut nom hon donna dingin. Kholai a jong avah in, ache hon in hotel a tou in, min hitin napan asei e, nanun hitin asei e ti jong kaja kha poi, tuchan gei in. Amani phatna hi, amani footstep hi kijui jing peh le in khosung jong society jong nom ding ahi, ti kaphongdoh nom in. Amani hi toh thei thei kitoh hon, tua jong in ana tohna che jou hon lou hi. Office kai masanga khatvei drop kabol ji Jubilee venga. Sunlang le kakiman a lin phone de office a patna hi. Dala kan dal ji, in a kahung nungthah ji hin. Koima toh kikop lou, ahinla. Koima toh kikop lou kiti chu, keiho bou toh kakikop u hi jingin. Ahile, tua isei banga chu amani hina hi adang pachat umtah, jui thei umtah chu adang mipi hon ijui thei ding kadei chu akamchang hon ngailou, mi thudih hon. Jou jong sei thei lou, jou khat isei ma nasei u nati le sei thei ding hon lou hin. Ahi chu banga chu kei jong hi min jou sei dinga sei jong le kijou kisei thei ding lou ahin. Amani phatna chu mi thudih hon hin, hinla, amani ipi ti sei dia. Hospitality chu lhangpi na nei hon poi, kanei pouve, insunga. Hinla, kasei lona pen chu le mi thudih hi hon in, mi ngailu, mi chunga ngailu hon. Asopi sanggam ho jong sim sim jing thei hon, adamna vam, ti ho hi sim jing Pathen maicham sih le. Insung maicham jong hi hahsa tah kahung kipat u hin. Lan jong kana sa thei khom, kasa khom thei hih uvin. Ol ol in kan bol uvin, kan bol uvin, lhasam pum pum in. Insung maicham hi iphudat pi uvin. Guwahati a kijan sunga chun keiho nu cha themkhat jong kaum uvin. Insung maicham chu iphudat pi phat uvin chu kahai thei tapouvin ama hin insung khosunga hin. Sei beng katin, asei nom pen kapan asei nom lona pen ji chu le. Maicham insung semte tuni chan gei in amangthah dih pouve, kachate ho kahilna ngai uvin lang. Maicham semte insung chu mangthah lou ding, maicham sem lou insung khosunga jong aum e, ti in seipeh peh jing uvin, adih jong dih in, mu jong mu thei ahin, insung maicham hi akelkhoh in, chukit le. Kham kham a service neocha cha hung kit, kan toh suh kei uvin, api in sei kit nam ti le. Soma khat nape hinam, soma khat din pen, hung kiti pai kit in, soma hung jing, kape jing uvin. Pathen lungset in amani, kanu le kapan step ana lah hoi hon kasahna khat chu. Khangthah chakhat na service ana kibol in, ana kimalut kha in Pathen lungsetna jal chun, promotion ana kilom tan, chuchun soma khat hi gelkhoh in, insung maicham a gelkhoh in, kholai valou teitei ding, nachate nasemdoh teitei ding, iti hi hahsa in, iti chun khosunga hin, tunia kangailut chang nahung hi jeh uva chu, chu jong chu kaseidoh nom in, example jong insung khosunga hin, ni le thum ape in, tunin jong ilah uva jong blessing chang tahtah insung jong kamu in, chuchu seidoh da jing katin, hiche ho chu hahsa in isei u hin, hiche ho jeh a hi, tuni ka ucha uva jong chelanga katou khom uvin, kakithu khom soh kei uvin, amani mopohna fulfill abol tam 90% ajou hon tai, ti chu kaseidoh nom ahi. Mo in akichen hon chun, ana kichen chun le kapa hi, thil melchih them tah ahin, akichen hon na certificate ho jong ana koi in. Ajong chu mi jouse vetsah ding nal kasei in, pastor pa kin thimpu vang chu kana guhthim in kana vetsah tan. Pindan kichen ho jong koi in. Kei toh kaloinu kichen a kum 14 a, 13 a khat a jong akah jong umna kihe talou ahin. Ama in kapa in file jouse houbung a treasurer sot tah ana pui in, finance ana pui in, file hoi tah tah in a maintain in, tun jong lekha ajih thei tapon, ajih thei lou vang ipi nabol jeng kei le typewriter khat ladoh jin, aveikul ajih langa hitai in atah jin, tamtah tah nao atong doh ji thou in, pa kisabu in, keiho kaumna uve, keihon kabol thei chan kabol diu, nalung lhai lou a lungsei in, keihon pan thei thei pang uve nachate, ikhuti chan igenthei piu chu tuni khopi a kanu le kapa chung uva hi, ipi kisumsel ding ham ti chu khangthah ho tamtah ka challenge nom in. Achuti lou le Golden Jubilee meaningless hi ding ahi, ahung ho dinga jong. Nu le pa te dam lai, dam ho hi, tua kum 15 imu mu lou kisei thei lou hin tulai khangthah hi, adia Covid lou vaccination kikah mai stroke jong tam chung ham la kahe poi, unofficially vang chu ke, machang kasei nom poi. Tulai tamjo hi khangthah cha chang stroke ahi ti kiha sei in, tijat um in, kum tam ho bou hi poi. Chukit le khosung veng sung ho jong thina manna hung itu jing uvin, gari accident thi thei in. Tua mani kum 50 kichen kal kum 50 hi, keiho insung in kisunpi ding jong umlou. Keiho insung mi kithopi kham jong insung jong kahi lou. Hinla, hatchungnung Pathen jal a kamu u hi, praise the Lord, Pathen thangvah in um hen, ti chu Golden Jubilee kavai, kathusei chaina dinga, toh Pathen, hatchung Pathen jing, Pathen in eiumpi jing tauhen lang, nangho jong, kikhom ho jong Pathen in eiumpi jing tauhen, ti chu kaphat chaina hin tin, sei ding tam jongle dang chu ol ngau tin, toumun in ong kisei jing, kisei nan tin, kapa hin tamjo hi na in hapi thim le kale bu in. Lunglhom kihi jin chi. Kaloinu toh, Doctor Chongboi, Nene hon kitho soso uvin lang gangcha chan bol u te. Kapan, amin pu ho, thilpha bolna pe nom in. Thanggulal hi Tripura a um in, ama hi Tripura langa aloinu, Biangpi ho hi jin, kholanga um in, ama hi tuchunga jong hin, jani a chu kaboi lai tah chun, account an seilou hin 5000 an thot in, amin kapa Golden Jubilee kipana dingin Thanggulal 5000 jong in thot in kipa um in, keihon kapi gut sang vai tamjo an thot in. Abana Jacob Thanghoulen, Umam. Abana Jacob Thanghoulen chu umlou ham. Abana Thangmongin, minpu hi nga ni. Umlou le, abana, um a leng kou jing u phat kin noi, Thanglinpao. Aboi. Abana Thanglinmang. Abana kanu min lou, minpu hoi thum ahi. Angai, Lhingngai Ning, ama hi Kangchup part 2 hoi. Kanu min lou, ama hi atapen ahin. Tuchunga chu, Manipur boina aboi lele, Shillong a pat a Manipur University a mi first class a English. Na, Forestry a first class a jo hi. Kilopi nailou jo le lo. Tha pei pei dia. Lhinghoi Va, Lhinghoi Kim, amin pu Lhinghoi Kim. Akim. Lhinghoi Va Dara. Abana ni kigong pei pei dingin presentation bol be ding ho hi, kapa hin, nabula ding ho Thanghoulen um am? Hung o Thanghoulen. Ama hi aum talou, Late Mani chapa hi. Thangmongin. Hung lou ha. Anu nung lapi hung ta nu. Moi, Kouningcha chapa. Apinpi ho, tua, apinpi tua damna lai ho tina hi. Pa Robert Seilam hi Guwahati a min ahung thei poi. Nu Ningjalhing, Ni Ningjalhing Janglinphai. Heni, abana, Ni Hoinu, Kangchup part 2. Amin kisun be ta. Pu Hemja jong ready nu mo, Pu Hemja. Pu Ngo langa. Kanu toh pinpi amani bou ve tai. Hiche langa. Pu Hemja hi. pute lah a, haosate lah a, ama bou dam ahitai, pasal kanu pinpi lah a, kanu toh amani bou dam ahitai. Akile, akile san in kihoubeh hon ji lou e. Ahile, keiho insung kikah hung kiphat bol kit ding e. Keiho hi kapate ho hi, ni ni dalha tauvin chu kile, tua damna laiya meithai tiu taute. Pi Domning, ama hi 94 ahitan. Kei thi mo te rehearsal um lou ji e. Abana chu, abana kanu le nu, Nu Nemjaning, kei Salbung hin tin. Abana Nu Kimnem jong hi, tutun Delhi a um in. Ama chu Chongneo, Chongneo in ajou le nahung lahpi thei in tin. Nu Hoikhoning, kapa sopi pa, loinu hi, moi meithai hitauve. It's just a token of love ti diam na, melchihna dinga kan bol e. La chu sil nan ti jong a, kapi khu kei min lona, loinu hin, kapa dinga, anu neo ngi kini. Tua hi 94 plus hi di ta. Akum, ama. Chu kile, kanu le kapa, pintena, witness ani panpi, Nu Phalchong, K Salbung, ama hi damna lai hin. Ama le lungset ten langa. Nu Phalchong hi achapa hi Kaiminlun, CSF a CO pa, anu ngi di. Hung jou lou a. Remind na kibol lou jong hi maithei hi, ama mitmo lou ding hin, keiho mitmo ngi di kihol kit le. Apalai na panpiu chu le tua aum tapon, het thei ding khat chu le, chulai a, ana pindan ana cheng, ana gom chu, Pastor Paokhogin ahin, ama jong um tapon, chukile apalai na pangpa chu, kei nau min jong kahet ahin, Seithing, tua, achapa chu DK Thangboi, tua IS Salbung a, apa ni hin, kapa toh kanu kichen a pindan a, sakhi, witness ana pang chu. Jang ngam na. Ei, in kimu kha lou hi jeh chu na. Chukile ni, chanu te ho. Kanu le kapan thil abol le hin chu yo, melchih soh kei kibol lou le thei lou di. Nu Kimnem chu Chongneo hung lahpi in kati a. Nu Kimnem chu khatvei sanga chu Delhi a lenglut e. Chongneo a chu, abana nin kigin thei pei pei ding chomcha bou di, ni ot lam kholmun. Bial neo cha cha. Ni ot khotin. Ni ot khotin. Kani te ho hi falafel te ho hi. Keiho hi nite ho jal a hi, mi lai kiding ding jing thei. Kingai vo, kanite hi. Na phah lou diu hi. Amaho jal a kiding ding ngai vo. Nu Chin Khulin, Nu Chin, Ni Chin Kho. Abana kiginpi ding Nu Ni Nemchin. Kani te praise the Lord sei thei soh kei hi vin ka kipah nau. Abang bang ni van til jong kani u hi koi. Ni mo nui si u. Abana, chanu te lang, kop tha ving kate. Nu Ningjalam K Salbung. Ngo ngo mahi katu panai gotia kapani moria mane mai. Contract wa maban an bol mong bei lam hi. Ni Orkolei, Ni Orkolei hi Magun Thanggunlal nu chu hin mang Tripura ompin. Linpung la pio nang chu. Mahajon Linpung. Mai CB. Ama hi sum neilou jong le, gari khat mo cho do cho ding. Ma jona ka nei ve. Tang kilungkham le sum kila di. Neilalkim. Abana Nemneilam, abana Nemneikim. Heunemboi. Heunemboi. Ma jong phat hong le chu Gangte pao a Bible chang khat sei di a. Ma jong phat sa Bible chang sei ji Gangte pao a. Kipah um tai. Ningpi na kila ta. Ningpi kilo. Neilalkim kila ta chu la na. Neilalkim, Lalkim. Kamu chu jo chu. Kio attendance record pe pe che. Nemneikim ni kila ta. Kim ni kila ta. Nemneikim. Neilalkim na. Ningneichong, Chongbem. Umlou na. Bobby, Bobby na ja le hung la pio. Bobby jong ka nei ve kio. Jamkholal, Bobby, Bobby Duel vang hilou. Doctor Lhingnei, Lhingneihoi. Doctor Lhingneihoi jong hi Kangpokpi lang, Kangpokpi lang a um in. Buijai kithe chavai dan. Bobby um a. Umlou na. O ti le. Olympic tin Doctor Lhingneihoi jong ma um poi. Lalkim chu um hilou. Alahpi thei, Heunemboi. Lahpi u te a jol keu komam le kipe doh nung talou mai thei. Artist ho jong chu ni ki ready vo. Envelope chang dingin. Pa Anggu kou masa u te. Pa Anggu lungset pen. Envelope neo cha cha hi. Tuchung artist ho pha mama in WhatsApp a ka thotna le ka ngansi le nom cha cha in kipa um dan hi. Pathen he la in Pathen ho mama kimu e ti ka seidoh nom e. Anggu kipa ten sanpi vo. Grace, nunga Grace Moi jong. Grace Moi jong ka ja dan a ba, tunia conductor, ka naopa Doctor Pun, recommend hoi selin, na sang na thim kipa um e, Pathen in na mang to pen lang. Jine nei di tai ti jong ka ja in. God bless you. Abana, kan mai nu ka hei pang di chan artist, asama sa pen nunga, Nene. Phat ka lusot nau hi, bui mani diu ka nop lou jiu hi o. Limpu CB, Maguna chu envelope jong receive yo, lungset ten. Limpu. Abana lasa chu, lasa hi pastor pa hi kan khet nu. CB hung lo le. Maguna, apu in just gift neo cha ka bol e. Tun pastor pa dingin, pastor pa jong lungset ten hung dildoh pi uvin lang. Presentation neo cha khat ka bolpi nom uvin. Sabe sela pon kisim lou e tulai. Pon silpi dinga chu pon aval nalai in. Um talou ha. Ole, ole. Aval na le jo le kisim tu le, kikai tu le le tan tin. Kasei val jeh a, kasei val jeh a mi kana kap kha ham ipi ham ibol khim le, kei thim utin sai ni apha le hai pang utin. Achu kile na vel a katha kim nom chu tunia hung kalsong jouse hin lungset tah in na phat mantam tah nan dalhah jiuvin, insung ngailutna kalauvin, chu kile bu nani asuh kei uva. Bu nilou a koima nana pot thei lou diu ahi, nache uva CCTV a camera kikoi hin, na kimelchih diu ahi, bu lungset tah in phat chaichan itopi uvo, kakipah e. Hichan chung hin tin, aban um jong le jou le ban jong kilung hitin. Phat ong hin thum ho, hin pi, hin sei ho chu, khat khat a kan kou ji dia ahin, kan kou phat le nana kiginpi ding uvin kahin temin. Tun amasapen in Ko Molkhomang aman phat hin lan tin, aman alah jou phat le, kapa Thangjang in hin lan tin. Aman in asei jou phat le lungset tah in Pa Anggu in la khat in, vachoi la khat in sahpi kit ding uvin kahin temi. Amasan, hitobang kipana nikho mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh in Pathen kan thangvah in. Tuni nikho hin, amasapen in Pathen in ka Pakai le ka Nu Lhing, eiho khangthah ten kihilna thei dinga hinkho kichenna kum 50 mang thei dinga hinkho napeh bana khangthah te ho dinga kihilna thei a Pathen in eivenpi jeh uvin Pathen ka thangvah in. Anina a, Lulun le anaote ho jouse chunga Pathen koma kipa thu kasei bana amaho jong hitobanga nu le pa kin ho gongto thei a kitoh tante ho hi Pathen in mabana mapui jing hen ti chu chomcha kan sei hin tin. Chule tua kan sei hi Pathen in lei mihemte akhel akhel a eina koina uva keiho insunga hin kei chu inpi hinan ucha li nahi uvin. Ucha li lah a chun tua Pakai pu hi athumna te ahi. Tuhin Pathen in hitobanga insunga kum 50 chen lomthei a chule cha le tute ho anpehna bana upa hina in tuni nikho hin pute pate nana bolkhel nana suhkhel jouse chu upa hinan ngaidam kathumpi in, tuma bana hi tuna kipana tobanga hinkho mante ho hi ama Vom le a insung mite chunga Pathen in phatthei boh jing tahen ti chu upa hina chomcha kan seidoh hin tin tuin upa hina kalolhona le phatthei bohna kaloinu hung potdoh tin pon khat hin silpi hon tin chu kakin kichaina hi tan ti. Kaseikhel le Pathen ngaidam tahen. Koima chan phat jong pelou. Keima kata nge. Aiol pa kahi ana. Ama ten chot ta kibol in. Tarik 15 hi, March tarik 15 akichen non kum khat ahi. 15 bol ta kati le. Pindan kichen ni tarik 7 ahi bou e. Tarik 7 a bol ding ati le. Ka khongai on le. Election a hung le Thangchinlun be ding kipa ti le. Asei ding lou ta. Ahile. Akichen non chu le tarik 15 March langa ahitai. Pindan kichen na chu tarik 7. Tuna, hi tha ni le, tulha kichai ni tan a. Ijui thei talou ni. Ye tin tunin. Tala bon pon. Tolu pon silpi tan. Kaya pai. Vachoi la sa dingin Pa Anggu lungset tah in kan kou e. Kei hi hung galjam kahi. Galjam jou a pat hin lasah jong katha nom tapon. Lasah jong kathem mo cheh cheh in, kahin sah. Ajou a jong ahin, tua jong hin, in neite ka u Lun kineppi banga kahin sahdoh kha lou le ngaidam kahin thum masa e. Hin tha tha kit u, kipat. While the world looks upon me as I struggle along, they say I am nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table, shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. Don't have much money, but Lord, I have you. And to me, that's all that matters. Though the world may not see, thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table, the shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart, I'm rejoicing. How I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me. I've a good place to sleep. There's food on my table, and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Pathen in phatthei boh peh tahen. Lang itai sah pi kit u, Pa Gun chunga kipa thu kahin sei. Ka Pa Thangjang in phat hin lan tin, aman ana jou jou le, ka ni te ho in phat hin la uvin tin, ti jou phat le, Tu Nemboi hin lan tin, aban le, Ka gang upa Paolam in hin lang tin, aban le ka u Lunloi hon hin lang tin. Amaho hin thusei them ngen ahiuvin phat chomcha cha la diu chu ka kinem in, amahon an bol, an sei jou kit phat le nungah Grace Moi in vahchoi la sahpi ding uvin ka hin tem e. Bul han pan jeng e, Khaipu hi, Khaipu te hi Teiseng a cheng hi. Teiseng a pat a, Tolphei a school um a, Tolphei a school kai a hung ahi. Hia Khaipu le keiho hi hung kihe pan kahi. Khaipu hi Tolphei hung a chu Pang Hothang in a, pat khutin te na pansa hi. Keiho loi hi Tibet kibang thim kahi. Koi lou ta lou kai hon hung kihe chi, ni khat chu kadoh le. Nang na ta loi ti. Chuta kei ta loi ni te he u ni ti te kati le nom ti. U si ti nom lou he la na ta loi ti. Hichu keini kihop dan kisam tham hon ahi. Hichu ama hi Pa Jangsem nao ahi, Khaipu hi. Pa Jangsem hon tapon, ama le Robert Seilam hi ahi lhon e. Teng le, apa neo Pangulthang ahi, Pangulthang ahi, Thenjang kun America, BD, Reverend pu khu, Pastor pu khu hin, ahile, Janggit, pasal ni, teng le, khat toh, um kit u. Hiti ho hi, apa te hi ni ahi, ni lah chu pasal, ijat chu um ve, thila sen. Khaipu hi kei toh, matric ka pass kum hin kibang. Som ka pass u hin, hilai keiho som pass lai chu, Tengnoupal a, Ukhrul a, Churachandpur a class 10 pass, pawl 10 pass hi jan um le ta, khut bang kisim thei nalai hi. 1969 lah chu ahi. Ahile, 70, 71 lah hin ken Shillong langa college ka kai in, Khaipu ho loi hi DM College Imphal a lekha sim u. Ahin chomkhat jou in kei kum ni kum thum jou kahung doh in Burma boundary lang, Burma le India gam kiching langa Maokot kiti a khun Khaipu le kei hi Maokot ti hon. I hung kit diu chun Maokot Junior High School a ojan ka pang uvin. Kum thum ka pang lhon. Hilou chun, Khaipu hin, Molnom JB School a oja kham kimu ta. Kei chu Maokot a chu oja kham chu ipi vai tan kham chu kan ka dei poi kata ka la lou hi. Ama hin, ahile ken ka la dam. Ahile Molnom lang jo kila tange ti. Ama hi Molnom haosa te chanu toh kicheng ahi jeh in haosa ten lungset in Molnom School a chu bailam tah a vangpha tah a oja pang kha ahi. Hiti hin, Thilhing le Khaipu hi nomtah in akhosa lhon in, Molnom haosa te mi phatah te insung khat a, chanu hoitah khat toh kicheng kha ahi jeh in, tuni chan gei hin avangpha to pen. Hichan gei gei tona hi, apute jal jong hi tin, tuni hin, apute Molnom haosa te chunga kipa thu kasei ahi. Khaipu hi, Andrew in achapan asei tan, Thangtinlun asei tan. Mi kitah tah, mi kitup tah khat ahi. Hibanga chu kivop lhung vanga hi, Tinlun toh kingai jong hi kakoma seidoh le hi le hi. Thipche chu in ding a chu la kho na kho dan hi. Imacha seilou hi vang ve na jo dei dan hi. Asei nom lou dan hi. Ihil ding hi. Hichu keini kikah thu hung hi, hichun kei hi ahung pang in ahile, insunga loi khat jong kalhon kit ding le, insung khat jong akihi hi hin. Thil jouse hi, kakivop lhon in, kakithujah to lhon in, insung jong hi, ama lamkaina a thilpha tampi kabol doh ahi jeh in, Khaipu le Tinlun chung hin, nasatah in kipa thu kasei nom in. Iseisa bang uvin, mi tamtah kichenna kum 50 mu jou lou a thi mang, ahilou le nupa kikhen hijat le, amani hichan gei a lolhing ta. Chapang ho jong Pathen phattheiboh sang a, amani hichan gei phattheiboh san ahin. Kipa um in, jao lou thei lou. Tuni chu jao teitei ding ta, kaloinu toh kahung lhon ahin, kei jong bol thei ding nom ahi. Kipa vetsahna in, nam pon khat hin seipeh lhon in katin hichu, kipa vetsahna kabol thei tan tin, khangdong hon, chapang hon, Ipu ipa te ho kisei kitho ho, keiho Khaipu ho loi hi mi upa lang kahi tauvin, upa lang kum tamtah lang kahi tauvin. Keiho kabol pat kabol sem ho hi, khangdong hon apha hoitah in kimel, nakimel cheh uva, insunga thil kabol dingin, tuna tu le cha u le nao, keiho masanga, nao keiho jouse kan tilkhou uvin kan tenge. Tuni hin, chanu te ho, hiche tina hung tho sese hung dingdoh teng uvo, insung mi chanu lang ho. Khaipu insung lang mi chanu ho. Khatbeh ti ho te kipa ume. Hitobanga nopni dani vangsetna hi chanu te insung a lim bol u hi. Keiho jouse kathangvah uvin chanu te ho pon tho uvin lang. Tupa hitobanga nopni dana kikouna hi phatah a lunglut tah a napan um diuvin jong kan tilkhou uve. Hiti chun din kan neipi hung lang pon khat hin seipi lhon intin kaphat chainau lang tante. Tuni hi phat pha eipeh u Pathen thangvahna kan pe masapen e. Ka u teni akichen kal kum 50 chan gei Pakai in ani hon a damna pe hi kakigel le kakipah behseh uvin. Hijeh a chu dinglou thei a kakigel hi va phat kan thum lou ahi. Ka u Khaipu hin, kei le ka wan u Kholam khatvei ikou u ahi. Wan u Kholam, wan u Tin, keiho pasal ho kakikom jou pouve. Nanaote, numei ho, nangma ho kilungset uvin lang, kikom to uvin lang, kingailou uvin atin. Kei ucha hi, ima kabol jou hon lou vanga, inaote jouse bilhi tin kilungset uvin te, ti hi katup man ahin, ka u ten hin. Guwahati a kijen a um lai chun, tukum Christmas jong chu ina man u hon lou ahitan. Keiho loi, i u nu, i u pa, dam a hung lhung ding ham, hung lhung lou ding ham ti ho hi. Mitlhi tamtah lunga hin kho kaman mai. Pakai in itaonau sangin tuni kipana niloupi tah mang thei dinga ahung um hon a. Tuna kipana maicham tundoh a um thei a, achaten jong hiche ahin bolpeh u hi kakipapi behseh uvin. Hijeh chun asopite sesen ngailut thilpeh bel khat kahin pe diu ahin. Bel chu hin choi in lang teu hitin, ipeh jou phat ule kanao u Hoinun jong chang khat beh sei ding e ti nalai e. Hung bo. Henge, simlang kate, presented to Heu Khaikhothang and Heu Tinkholing. Golden Jubilee Anniversary memento, ngailutna jal a memento, ngailut memento thilpeh by asopi numei ho. Date 30/4/24. Ngailut jeh a hiche hi kan bol u hitin, ka u tenin jong kipah tah in lah u le. Phat pha, phat hoi, phat loupi eimusah u Pa Pathen kathangvah in, hiche phat hi chang khat chang ni beh seilouva kaum ding kagel le kanop lou ding ahi. Chuchu kaphat louva hi phat chomkhat kahung din nom ahi. Tuni ka u teni kum 10, akichen kal hon kum 50 lhinna phat, hitobang phat loupi eimusah uva, eiho jouse ihinkho khom u Pa Pathen chu loupina kahin pe e. Ka u hung dammo chun iti ding hitam tia lunggel kit in, muntin gamtin a asopi unau insung mite ho mitlhi longin itaovin, itaonau Pathen in kingailu tah a itaopeh nau Pathen in eisanpeh uva, tunia hitobang phat loupi ho iman thei u ahi jeh in, Ichaonau eisanpiu Pa Pathen thangvah in umhen lang, amani jal in jong Pathen loupina iphong uvin ahi. Hiche ka u teni hitobanga kichen kal kum 50 amu hon hi kagel a hile, kipa um lheh jin hitobanga amanin alunggel jong, gel hon jongle, naotenin pha asahpeh louva agondoh thei lou ding ahin. Hijongin Lulu in ahin sei tan, kalungthim a hin kipana sangtah kanei hi, ajeh chu Lulun le Nenem hin naote ho hin kilungtoh tah a pan ahin lahpeh uva, hitobanga anu le apa ajep mai uva, eiho jouse hin kou hi kagel a le, kanaoteni te ho chunga jong kipa thu seilou ding kanom pon, hijeh chun amaho jal in jong kakipana kahin phongin, Pathen in anu le apa ajep mai uva, asuh lou ti banga amaho jouse jong achate hon Pathen phattheiboh peh intin, hisanga hoijo le phajo in achaten amaho hin jem hoi u hen ti chu Pathen henga ithumpeh nau, itaopeh nau le iphondoh nom u hin tin. Kei hi ka u teni achanu tahpen sin banga ihin sim hon hin, hijeh chun tuni hin akin hon a lhah lou ding hi kanom pon. Mun gamla tah a um kahiuvin, hung lou ding ham, hung ding ham ti lunggel kinei na hin, kei sang sangin kan neipu na khosah in iche soh kei diu ahi tin, thinglhanga um kachate ho jouse toh kan kou a jan hia chu kahung u ahitan. Hitobanga kasopi kin le dong khosah in neipu kanei jeh in jong kan neipu chunga jong kipa thu kasei in. Achule ka u teni hin eilungset dan ho, eikhosah dan ho hin themkhat beh kasei doh lou le kati a, tua hi phat chomkhat kahin lah nom hi. Thusei them lou kahin, chomkhat nei na ngaipeh uvin. Ka u hi ache kon le anung kaka jin. Kahung phat le hiche chu kachohpeh ding ti jin, chutah lhon jin, ahung lhun phat le, satin jong ina chohpeh kahen, chutah le ipi ipi, neh thei ipi ipi ho ina chohpeh jin. Aban le ka u toh ahung kichen hin, ka u Tinkho toh ahung kichen hin, ka u Tinkho jong Bethany a oja ana hi in. Hijeh chun amani chu mun khat na, khat sa le hin mun khat na mi sa hi hon in. Ahung kichen hon chun amani atamjo a sahpa va ti hoi ji hon hi. Amani hi. Tichun kingaina tah in hin kon ma te hon lungset a chi chi na na in pui hon in kaneo na chun jong nung hon kaji ji. Masanga kasumil thei lou. Bobby Star ti Bobby Sangkhol. Ana chi lai tah a Sangkhol chu ka ina choh hon in. Lim jong kana kila in. Tan ja ti lungset in chuban le ka u hi, ka u Tinkho hi, pachatna um dan chu. Haosa cha hin, ahivang chu ho insunga hung hin. Ipi ham, toh da, toh thasit jong neilou. Pon tho tah a hin kom ana hin. Khatvei vei le, molnom a hin, avon ho phoudoh in kache ji hon in. Avon chu atam dan chu Little Flower a akai lai a uniform ho ahin, Shillong a hostel a um lai a uniform ho ahin, aponbeh avon ho jouse chu. Leitol dimset in kaphou ji hon, kiamai jong kaphou hon in, tinggui jouse jong kaphou ji hon, pachat in kaha ji hon. Nilhah lang le kachom lut hon, kan hetup hon a, in kan jot chit ji hon. Hiti chun, chujouvin hilai mun a hin, ahung khosa kit hon tan, hiche a chun atamjo te toh jong ka um chit jiu. Ahinla, ka u hi, kei hi kaneo deu lai chun, kana beisei in, kalhasam nei le. Acha vah hon hi, acha vah thei hon hi ka u teni hi. Acha tamtah nei ji hon che a chu. Khatvei vei le ka u hin nalhasam uva le tin, ihonpi jin, aphal phal hon hon in, kachang in nehsah. Kanaote ho kapeh jongle, ajah nom ji lou hi ama hin. Nachang in phaten nen kati hi, eiti jin. Ina nehsah jin. Hiti chun, school, kanaote ni, Thanghopa le Hemhoulen toh Saint Mary School ikai khomsah, then school kai in kache jin, kahung lhun u le. Ama hin, keini hung lhun lhun le, ka u teni hin, natong a in mun langa kon natong a kon kit ji hon ta. Jingkah jongle katho masang u le athou in, an an hon man in, chutah le, hona um tam ho, ahilou le, acha ho, aga ju in, ahung kile loi chang kit in, neh thei ima an cha ji in school a kache in, kana kipah le, hichan nia chu na ana toh. Aban le, ka u hi drawing jong athem athem hi ka u Tinkho hi, ka school kai lai in drawing bol dan ho jong ihil uvin, ka lalnu dan jong athem athem. Chule school ka kai kon jong le, ka sam hi ban hi a i phe phe a, ribbon hoi tah a khit ji, ribbon hi ama khit tabang a khit thei kai ma kai he. A thet ma thet ma pa thet na, ei na la pi ni chi a he ka sam jong ana sao jong he. Hichan dia chu, gunchu tah le pon tho tah a hinkho ana man a, achule, lekha jong ka het lou chan a ina hil ji hon. Naote ni te chun tah te ina hil tha ji hon ahin. Hichu hi ka gel a le ka u hin. Achanu sinai sinai i ngailut tai, lungset dan hon ho hi ka gel a le. Seidoh lou thei in ka ti gel poi. Athi nunga sei a ipi phachom ham. Tuni a hi ka sei di hita ka hin. Kan sei hin. Ka nu le ka pa jong amani, lungset mama hon. Ka nu le ka pa jong chu, ate hon ta in, ei khu hetna chu, min ka nu le ka pa chu na pi le na pu ei tipi hin. Hichan dia chu ka u te na na khohsan. Chuban chun ji ka hin nei tan hile, ji ka neina jong hin. Cha ka nei chan le, hung vetpi hon ka chate lolhin seh jong le, hung vetpi hon le, ka gel le, cha, a last pen numei ani na hung hi hin, ka lunga ka gel, i lungthim a chu i nu chu kisumil lou hin, i ngailut tah i nu chu pi thei hin, en la, ka neipu jong gel, ka insung mi hon jong, kin jong ka gel in. Ka nu bang banga, ei ngailu a, i lungset kin jong ka nu banga ka gel. Ka u hi kipe le pha ding ham tin ka gel in ahi. Ka seina amaho jouse pha asah ve in ahi chun. Min hung kisem in ka ti uva le ama hi chaphat nam toh jachat toh ana kop thim in ahivanga chu. Adei tah a lhingngai ni an kisa a, amin ahung kisem ahi. Amin asem a pat in tuni amani, nikho ahi jeh a, min lounu thu jong themkhat hin sei ni. Kum seh le apen nikho asumil ham poi. Kum seh le ihung manpi hon in, taona phatecha nahung manpi jing hon in ahile. Taona, api le apun ngailut tah a taona aman hon, amanpi na hon ho hi. Athona hilou dan ho, nasatah a sim thei a um jeh ahi. Tunia hi, api a dinga jong alolhinna khat na ka gel jeh a chu kahin sei nom hi. Matah in apao thei in apao ahung kicheh sel in matah in school ahung kai in. Class 10 ape dinga hi ama hi alhalhing lou lai. Eiho chu ikum u kisudong ahin ama chu kisutah ahi. Nge ahung kisutah in hitichun lekha ahin simna hin. A school uva chun api te ho kikouna kho ho jong um ding. Hiche ho kisan a chu api hin present ahung bolpeh in. Chan dia chu angailut in kati pah ding. Achule class 10, 12 a jong Pathen lungset in a u te ho a tang percentage sang tah ahung gei in. 12 an chai chai a pat in ama hi, nasatah in akiha bol in. Ban a pat 12 chan KV a kai chun nasatah in tei le apa ipu jang hon in chom le pai lama nasatah in ka jang khai chom hon aban 12 an chai a pat in chapang tuition ahin bol in cha chun DM a ahung kai in, DM a BSc ahin bol in, kan seidoh nom ti khat jong chu. Tribal student freshers meet a ama in, aga cha le Miss ahin lahsah uvin. Abanin, MU a MSc Forestry admission amu in hiche a chun aga kai kit nei le, hiche a chun freshers meet a Miss ahin lahsah kit in. Hiche a chun Pathen loupina, Pathen phatna api taona a ka jal ahi ti a ka lah a kahin sei hi. Aban le tuchung MSc Forest final exam ape ding kon in gal ahung tan hile. Lungboi tah a chu um lai in online a pe thei dia hin sei phat le in. Shillong langa, langa net na hoi lou ti chun Shillong langa ka che in kon langa abol in hile. A result hi mi a suh gam ta, ama a suh kit talou. Fail a la la, fail a la jao lou, pass a la jao lou. Ama min mong mong, a roll number mong mong um talou, hiti phat chun. Oja ho hi, adoh le le le, na fail poi te, subject a na pass na ti suh te hi. Ajo jo na in, hani lou hin. Manipur University in. Ama taiseh a ding result ahin sohpeh uvin, atunu jong Pathen lungset in. Api taona jal le api, agelkhohna jal in. MSc Forestry first class in. Taiseh a chu Manipur a, result ahin sohpeh uve ti chu kahin, naho anga kahin seidoh nom e. Achuban le, Hichan geiya ka u tenin, i khohsahna ho, i lungsetna ho. Chu sei dinga lom lou hijongle, api lolhinna khat na, amin lou masapen nu jong, Pathen lungset in hichan chu agei tai ti kaseidoh nom jeh a kahin sei ahi. Chule phat na kinoh lheh tan. Hiche kilhon chun tuni in atuten hung hon in, api le apun kichen kal kum 50 amun hon kipana jal le adam sotna na hin ahinkho hon hi. Hini sehna, kapi jong chu kum 100 val ana hing ahin, hiche bang chun ka u teni jong Pathen in phatthei boh hon intin, damsel in kum thot tah hing hon intin, atu achate insung mite ho jouse a ding aum hon le ilungmon nau hi hi hen ti jong chu kahin seidoh nom e. Kang kinoh tan kasei gil kasei val aman lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Seilou ding kasei kha um lou le. Nei hethem lang, simna lungthim a kon sumang tan ti jong chu kahin seidoh nom e. Kati pa e chan chu tan. Kei sang ta jongle kei jong dinglou theilou a kakihet jeh in, tuni nikho hin amasapen in kanu le kapa kum 50 chan hin puilhung pa, i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe e. Tuni nikho hin keiho ucha jong hi kanu le kapan ingailu mama uvin, tuni chan geiya hi amani khutnoiya hitia hi aking neidohsa hijong ulang, in a um nalai hijong ulang, hitia hi amanin eina vetkol u ahin, amanin ikhoto nau le ilungset nau bangin tuni nikho hin imacha thilpha jong lethuh jouna kanei pouvin, hijongle kathei kham sunsun uvin, thilpeh neocha le pahcha hin opeh ding kating, hichan chu hitante, kakipah e. Phat ana gei lheh jongle, natoh ham ham u hitin, achaina lang jong ahitan, vahchoi la sa dingin nungah Grace Moi in kigonpi uvin tin, chumasang chun kei jong kipa thu kaga sei nom in, tuni kanu le kapa len kichen kal kum 50 lhinna kei jong conductor a dinga insung mi deilhen kachan jeh in, insung mi chunga kipa thu kahin sei in ahi e. Kanu le kapa in kum 50 kichen kal amu hon hi, nachate, natute, keiho a dingin lampi hung pang jing hen lang, chukit le nakilungsetna lhon hi keiho, kamakho uva dingin meivah salvah jing hung pang jing hen ti hi kahin wish nom in, happy 50th wedding anniversary kanu le kapa len. Tun nungah Grace Moi aman phat hin lan tin, aman ahin lah chai chai le, kipa. Umlou penpen kanu khat in kalha asei in. Aoimo penpen, amimo penpen kahi vangin, kakipana jal a chang khat beh kasei lou le, jana imu lou ding kahi e. Khaipu damlou chun ipi kagel lam. Ai ti ati phat in chun kajih min ting ati. A upa hiti bon kho a. Ipi bai che ti kit nam kati in che le kache thei pon. Athai nin in a Anthony te khat in kanao ni pui in tin kache in. Akhut chibai kabol le sa thet thut in. Pathen nom pon ta Khaipu. Nasei ding natoh ding atam e. Nang hiti lou ding kati in. Hiche dungjui chun Pathen lungset in. Khulama achen ang lhung in jong kache thei hih in. Kum li thi dinga um nu, tuni a koima la ang jao thei lou. Kanaote kachate kipana la ang che thei lou, gentheina la che thei lou. Pathen in taona asana, tuna, a upa in, hitabanga, BP stroke ma athi a, anaopan anvei chu, kalai anei Pathen, hiche hi hamsa thei in lang, avei lang ahi jeh in, vei langa ho hi apharom in, jet langa pa thi jongle, vei langa hung pen pa chu Pathen nang damsah in kati in. Hiche jeh hin tunin i kipa nau jong hi. Ama Pathen alungsetna, lunglul le janin, anu le apa jal a, phatthei aboh nau, aloupina phondoh hon jeh jong kakipah in. Salunga anpui in lunglul in, gadi in, anu le apa, apui na le kaga le, anung uvin kalung. Pathen kathangvah e, nu le pa jui che a nam kana kati. Tuna hiche kipana abol hi kipah soh kei in. Kachanga, lunga la, meithai changa um kahin kati le. Tuna sopi a kanei jeh in, hallelujah, Pathen kathangvah e. Chukit le kanaonu le kanaopa jong. Phunin ima kabol thei poi, kam phunin kisi kabol phunin. Kakipana kaphondoh. Chukit le, Khaipu hin, toh kakihou hon le. Abang le kakum hon kakivahsah hon, ajo u Thangyang in asei. Ken Khaipu hi kabang tai kati le aman tuni chun, a u joh kei in kum khat in pe tan, kei kum khat in katah ta e. Kati in kum ho jong ape in aman jong kamsel in tin kei jong. Amaho jal a hi, hing hamham kahi e. Akipana ang lha thei lou, genthei na ang kithopi thei lou. Mihem kahi tan tunin. Hichu a ding hi lang kanaote, kachate jong. Mi nung khat ni ma, hoiya um ham iti in tata. Kahoi mo le kamit mo ma, hung kiphong ko kahi e, ti hi, ti va. Mi ngaidam mo, mun khat hoi a phai kache. A u nu va kana hin jeh a, hiva jao dinga, kilom talou in a thil a le koi bang hin ta tuna. Hiche la a, kanaote ni, mun sung thei a, kam sa thei hi, Pathen ahi ti, Pathen le mipi anga kipa thu kan sei. Nungah Grace Moi in vachoi la hin sah jou phat le, kapa Tongkhomang in kipa thuseina hin nei intin, aman anei jou phat le, Upa Sothang in phat khana le inkong taona hin neipeh u le kipa um inte. Ka thupi pen nang vahchoi hi ti ana sao te. Gamtep gamjon in hatmo tah pumin, nitin kache e. Hinlah o Pakai, suboi ding atam e, kache thempoi. Satan in nitin neihen, nangma lungsun dingin, hinlah lhasam pen in jong kajui ngam pon. Pakai nangin neitu jingin, nang a kahi e. Tonsot ading kachihna themna jouse, Pakai nang ding ahi. Hiche kathupi pen nang vahchoi hi. Gamtep gamjon in hatmo tah pumin, nitin kache e. Hinlah o Pakai, suboi ding atam e, kache thempoi. Satan in nitin neihen, nangma lungsun dingin, hinlah lhasam pen in jong kajui ngam poi. Pakai nangin neitu jingin, nang a kahi e. Tonsot ading kathemna chihna jouse, Pakai nang a ahi. Hiche kathupi pen nang vahchoi hi. Nangin nei sangin, Amasa uva dingin phatthei boh peh tauhen. Kibol khel, seilhing lal, tohlhing lal, ama le Pathen min in kingaidam u hite. Koi hung hi ding a ta din, chom lap ta in cheng le. Tunia hung kalson son peh le ngau. Ka u te ni program a na phat mantam tah dalha na hung jeh uvin, nabonchauva chunga kipa thu kan sei e. Ahi din program a min chu, a kin thempu pa hin, artist ho hin, chule adang dang le. Nangho jeh a hi ka program ho hi ahi hin, nangho chunga kipa thu kan sei e. Chule, tu chunga program pa physical arrangement hi hen lang, i neh ding i don diu hen lang, ipi hi jong le. Pontho tah na hin tonga, benu lamkaina a, jolpa ahin, tubul te hin ta le, insunga tu le cha te ho. Tompan tah a pan ahin lah jal uvin, amaho jouse chunga kipa thu kan sei ahi. Chukit le, achaina dingin kipa thu kasei nom khat chu, ajou in jong, hung kisei tan hi jong le, avel a kan sei nom kit khat chu. Tunia ka u teni program lolhinsahna dinga pan hin la hi, ka chate ho Nemnei lam ahin, Thamdinlun te nupa ahin, Ningpi te nupa ahin, Mangcha ahin, Naobu te nupa ahin. Amaho jouse jal in Pathen ka thangvah in, amaho chunga kipa thu kan sei ahi. Achaina dingin, phat la kino behseh tah in, chomcha kan sei chu, hichan chu hin tin, ahinla, tua, ajou a in sei ding bang chun, insung miten ngailut an kong ka sei uvin, iboncha kei van ni dingin, nabon in, avel vel in kahin tin uve, ka kipah chan chu kan te. Hilai in muna lungmong tah a, nangman na umpi a, chule hung kikhom cheng jong, gamla a, nai a, keng a, gari a ka che nauva jong, damsel a ka in mun jouse, cheu damsel a eilutpi diuvin, na panpi na ngaichan ka taovun ahi. Chule inneiten ngailutna jal a ankong ahin sem uvin. Hiche ka neh ding ho jong hi, tahsa a dammona thema le nei suhthengpi uva, hiche ankong hi damna le kingailutna ankong a dinga phatthei eibohpi diuva, hichan a chu Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Thilpha imu bang hi koiman amu thei poi. Ipa gam thil ahi, leiset min mu thei lou. Eikhen ponte, imacha jong Pathen ngailutna atonin. Asan sesim theilou, athuh jeh sei theilou. Ngailut chungnung ichan, aman sim theilou chu. Nangho vana mi thengte ho aloupi jeh neihil thei jong. Leiset amang pan ta, aphatna jouse toh, athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul jitai, Serious na sa na.